ስለዚህ ወንድምና እህቶቼ እዚህ የሚገደለውን ከግብ እስካደርስ ድረስ የሆነ መፍትሄ እስክናመጣ ድረስ ኢንስታግራምም ፌስቡክም ምንም ላይ እኔ ስገባ በዛ ጉዳይ ላይ ብቻ መነጋገር ነው የምፈልገው። ምክንያቱም ይሄን ነገር በየጊዜው እየተገደለ እየረሳ ነው ተመልሰን የምናረግ ከሆነ ነገሩ የትም አያደርሰንም። ስለዚህ በዚህ ጉዳይ ላይ በአለምንም እኔ በገባው ሰዓት እኔ ፔጅ ላይ ሌሎች ፔጆች ላይ ከጓደኞቼ ጋር የሆነ ነገር ላደርግ እችላለሁ። እኔ ጋር ሲሆን ግን በጭራሽ ከዚህ ጉዳይ ውጪ ምንም ነገር ሌላ ማውራት አልፈልግም፣ መስማትም አልፈልግም። ሁላችሁንም ሰላም እያልኳችሁ ነው። ሰላማችሁ ብዝት ይበል። የሚያም ነገር አይቻለሁ። ነገ በልጄ ነው ያሰብኩት። አማንዬን ማያየን እንዲህ ከማድረግ ወደኋላ እንደማይሉ እንደዚህ አይነት መንግስት አለን። ልጆቻችንን ከጉያችን እያወጣ አእምሯቸውን ፈርቅሶ የሚገል መንግስት አለ ኢትዮጵያ ውስጥ። ስለዚህ ያንን ነገር እንዴት አድርገን ነው ከግብና የምናደርሰው? እንዴት አድርገን ነው ሌላው ሀገር ላይ ይሄን ነገር ወደ ሌላ የምንቀይረው? እንዴት አድርገን ነው መንግስት ላይ መፍትሄ እንዲመጣ የምናደርገው የሚለው መነጋገር መቻል አለብን። እርግጠኛ ነኝ ይሄን ጉዳይ ያላየ ኢትዮጵያ አለ ብዬ አላስብም። ህፃናት ተገለው አእምሯቸው አንጎላቸው መሬት ፈሶ ምናምን ያላየ ኢትዮጵያዊ አለ ብዬ አላስብም። ስለዚህ ያ ነገር ካለ እጅግ የሚያም እጅግ ወገናችን በገዛ ወገን በምንለው ሲበላ ስናይ ዝም የምንልበት ምንም አይነት ህሊና የለኝም። እኔ ህሊናዬን የሸጥኩ ሰው አይደለሁም። ህሊና የለኝም። ስለዚህ በዚህ ጉዳይ ላይ መነጋገር የምትፈልጉ ወንድምና እህቶቼ መፍትሄ አላችሁ። ይሄ ነገር በትዊተር በኢንስታግራም አሳሴ ቢፎር በፌስቡክ በዩቲዩብ በተለያየ ነገር ላይ መነጋገር የምትፈልጉ አይዲያ ያላችሁ ወንድምና እህቶቼ ግቡና ድምፁ ነው። ኢት ማተርስ። አንድ ሰው ወጥቶ ከተናገረ ድምፅ ነው። የዮኒ ማኛ ድምፅ ከተሰማ ብዙ ቦታ ላይ ያንቺ የማይሰማበት ምንም ምክንያት የለም። ለፍትህ ነው የምንጮኸው። ስለ እውነት ነው የምንጮኸው። ስለተገደሉብን፣ ስለታረዱብን፣ ስለተጨፈጨፉ ወንድምና እህቶቻችን ነው የምንጮኸው። አዎ እኔ ስቀልድ ብዙ ሰው ያየኛል። ስጫወት ብዙ ሰው ያያል። ለታመመ ሰው፣ መስኪን ለሆነ ሰው፣ ለታረደ ሰው ስትጮህ ግን ሰው ይሸሻል። ይሄን ነገር ማወቅ መቻል አለብን። የውሸት ፌክ ጓደኞች እንዳሉን ማወቅ መረዳት መቻል አለብን። ዮኒ ማኛ ገና ሳይገባ 300 ሰው ይገባ ነበር እኔ ፔጅ ላይ ስለ ሀቅ፣ ስለ ፍትህ፣ ስለ ማንነት፣ ስለ ሞቱት ስትጮህ ሰው መስሚያው ጥጥ ነው አባቴ፣ አይሰማህም። እድዝ ትሩዝ። ስለዚህ ለምን አልመጡም ለምን መጡ የሚለው ነገር እኔ ጋር አይሰራም። አይ ዶንት ኬር። ለአንድም ሰው ቢሆን ይህን ነገር መናገር አለብኝ። እነሱ ነገ ቤታቸው ሲገባ ዮኒ ማኛ ድረስልን ብለው ያወሩኛል። እመኑኝ። ነገ የዮኒ ድምፁ ነን ብለው ይመጣሉ። ይህን ነገር አውቀዋለሁ። ነገ ሲቸገሩ፣ ነገ ብር ሲፈልጉ፣ ነገ እርዳን ለማለት ይመጣሉ እኔ ጋር። የዛሬን አትዩ። ሪመምበር ዳይ። ወገን እየታረደ፣ ወገን እያለቀሰ፣ ወገን ድረሱልኝ እያለ እኛ በነፃነት ሀገር የምንኖር ሰዎች ለነዚህ ሰዎች ድምፅ መሆን ካልቻልን፣ ፕላትፎርማቸውን ካልተጠቀምን፣ እያንዳንዳችን እውነተኛ እግዚአብሔርን ብንለምነው እውነት ይሰማናል? ወደ ላይ ብንጮህስ፣ ስለ ሌላ ነገር ብናወራስ አምላክ ይሰማናል? ያንን ነገር ነው እኔ ማለት የምፈልገው። ስለዚህ ትርፉ ትዝብት ነው። እማያቸው ወንድምና እህቶቼ ያሉ ሁልጊዜ ከኔ ፔጅ የማይጠፉ እናንተ ሁሌም ክበሩልኝ። ባዘንን ባለቀስን በተሰማን ጊዜ ከጎናችን ሆናችሁ የተቻላችሁን የምታደርጉ ወንድምና እህቶቼ ክበሩልኝ። ሌሎቹ ፌክ እንደሆኑ በእርግጠኝነት ልነግራችሁ ነው። ስለ እውነት በምጮህ ጊዜ ውሸታም ሌባን ታባረዋለህ። እመኑኝ።
ይሄ አሸሼ ገዳሜ የሚል ጓደኛን ታባረዋለህ። ስለ እውነት አውሩ። ስለ እውነት፣ ለሞቱት፣ ስለ ህፃናት መጨፍጨፍ፣ መታረድ መነጋገር አለብን መፍትሄ እስክናገኝ። we have to do this because የሚቆም ነገር አይደለም። እነሱ ውስኪን የተራጩት ትላንትና 3ኛ ዓመታችንን እናከብራለን ስልጣን ላይ ስላለን ብለው ውስኪ ሲራጩ ነበር ተጋብዘው። የኛ ልጆች እየሞቱ የኛ ልጆች እየታረዱ በማያውቁት ነገር በሌሉበት ፖለቲካ በዘራቸው ተመርጠው አማራ ስለሆኑ ብቻ በየቦታው ላይ እየታረዱ እነሱ ውስኪ ይራጫሉ። ይሄን ነገር መቀየር የምንችለው እኛ ነን። እኛ ተባብረን መፍትሄ ካመጣን የማይቀየር ነገር የለም ወንድምና እህቶቼ። ኢማርስ አሁን ፌክ ተጀምሯል። የሆነ ግን የድሮ ፒክቸር የዛሬ ዓመት የተለጠፈውን ፒክቸር እየለጠፉ ኦነ ግን እያያዝን ነው ብለው እቃቃ ይጫወቱብናል። ጭራሽ ዘመኑ የቴክኖሎጂ ነው። ከቴክኖሎጂ ጋር በጣም ቅርብ የሆንኩ ሰው ነኝ። በጣም እኔም ብቻ ሳልሆን ብዙ ወንድምና እህቶቼ ይሄ ፎቶ መቼ ነው የተለቀቀው ተብሎ መጠየቅ ጉግል ላይ የሚቻልበት ጊዜ ነው ያለነው እና ያንን ማድረግ እየተቻለ እኛን ሊያጭበረብሩ እኛን እንትን ሊሉ የዛሬ ዓመት የተለጠፈውን ፒክቸር እየለጠፉ ኦነግን ይዘናል እያሉ ሙድ ይዙብናል። ስለዚህ እውነተኛ ጓደኛን እውነተኛ ሰውን የምትለዩት የቸገራችሁ ጊዜ ያለቀሳችሁ ጊዜ አሏችሁ ወይ የሚል ሰው ሲኖር ነው እና ያንን ነው ምለው። አሁንም ወንድምና እህቶቼ እዚህ ጋር ድምፅ መሆን የምትፈልጉ ሀሳብ ያላችሁ መፍትሄ ነው የምንፈልገው እኛ ወደፊት እንዳይገደሉ። የሞቱትን መመለስ አንችልም። የሞቱት መመለስ አንችልም። ወደፊት ለሚሞቱ ያዘጋጇቸው ሰዎች አሉ። ያዘጋጇቸው ሰዎች ስላሉ ለነሱ ምን አይነት መፍትሄ ብናመጣ ውጤት ይዘን እንመጣለን የሚለው ነገር ላይ ፎከስ እንድናደርግ ነው። የምትገቡ ሰዎች በመጀመሪያ ጨለማ አድርጎ የሚገባ አልቀበለም። የትም ሀገር ላይ ኑር ጨለማ አድርጋችሁ እኔ ጋር አትገቡ። መጋፈጥ የሚፈልግ ልብ ያለው ፊት ለፊት ይጋፈጣል። ያልፈለገ ይጥፋ። አረሞና እኔ ልጆቼንም ሚስቴንም ሳልደብቅ መውጣ ሰው ነኝ። ምንም ነገር መፈራው ነገር የለም ከፈጣሪ በስተቀር። ምንም ሞት የሚያስፈራኝ ሰው አይደለሁም። ሞትን የምትፈራው ሌባ ስትሆን፣ አጭበርባሪ ስትሆን፣ ነጣቂ ስትሆን፣ አታላይ ስትሆን ሞትን ትፈራለህ። እውነተኛ ሰው ሞትን ፈርቶ አያውቅም። ምንም የሚያስፈራው ነገር የለም። ህፃናቶች የሚሞቱበት ሀገር ላይ ነው እኔስ ፍሬ አፍርቻ ያለው። ስለዚህ መጠየቅ የምትፈልጉ መግባት የምትፈልጉ ገብታችሁ ይህንን ነገር እንነጋገር። ዘረኛ ስላችሁ ጽንፈኛ ማንም ኦሮሞ መሆንን፣ ትግሬ መሆንን፣ አማራ መሆንን፣ አፋር መሆንን፣ ሱማሌ እያን ጉራጌ መሆንን የሚቃወም ማንም አማራ የለም። ማንም የለም። መርጦ ግን አማራ የሚገደልበት እሱን ነው የተቃወም ነው። ተመርጦ እየነገርኩ ነው። በህወሓትና በአብይ መካከል ጦርነት አለ። ስለ እሱ አይመለከተኝም። ራሳቸው የጀመሩት ጉዳይ ነው። ራሳቸው ይወጡት። በማል የሚሞት ንጹሃን የትግራይ ልጅ አለ። እጅግ ያሳዝናል። ይህንን ጦርነት ግን የጠሩት ህወሓቶች ናቸው። ይህን መካድ አይቻልም። ጦርነት ባህላችን ነው። ሞክሩን መከላከያን ገለው ምናምን የመጡ ሰዎች ናቸው። ስለዚህ ያ በራሳቸው የሚያስከፍል ዋጋ አለ። ምንም የማያረግ ገበሬን ግን እየወሰርክ ካረድክ እሱ ነው የኔ ችግር። ስለዚህ በዚህ ጉዳይ ላይ መናገር የምትፈልጉ አንዳንድ አስገባችኋለሁ። ማላቃችሁም በዚህ ጉዳይ ላይ መፍትሄ አለን የምትሉ ወንድምናቶቻችን ትዊተር መልሳችን ነው። ትልቅ ለውጥ ያመጣል ትዊተር። ዝንዬ እንዴት ነሽ? ደህና ነሽ ወይ? Hi Yoni, how are you? እንዴ ሰላም ነው ሁሉ? ሰላም ነው። እንዴት ነህ? አይዞኝ የምትታገዩን ነገር እያየው ነው። I seen last night as well. ስላልቻልኩኝ ያልገባሁት እንጂ ማታም I was there listening. ወንድምናቶቼ ገብተው ሲጮሁ
በተለይ ምንም ስለዛ አይነት ላይፍ ማታቅናት እሷ እዚህ ሀገር ነው ያደገችውና ይቅርታ እንግሊዘኛ ልታበዛ ትችላለች ለምን ባላት ድምጽ ነው የምትጠቅመን እንደዚህ አይነት ቆራጦች ብዙ አሉን በአማራ እጅግ ያደነኳቸው ሴቶቹን ነው ከይቅርታ ጋር ከማንም በላይ ድምጽ ሆነው እሷ ፍዮሪና እነየሩንም ብዙ እህቶቼን አይቻለሁ እና ነጉና አይቻለሁ በጣም ወንድሞቼንም አይቻለሁ ንጉስ አይቻለሁ ብሮዬ ስለዚህ ምን ትዊተር የት እየደረሰ ነው እኔ አሁን በመትልክልኝ ሁሌ ትዊት አረጋለሁ በላክሽልኝ በውስጥ በመትልክልኝ ነገር ላይ always I tweet it every day እና በዛ አመሰግንሻለሁ you know I appreciate what you do የምትሰሪውም ነገር በጣም እጅግ አሩን ነው ነገ እውነቴን ነው ይሄን ምን ረሳው ነገር አይደለም እንዲው ተወርቶ ያንቺም ልፋት የሌሎችም እህቶቼና ወንድሞቼ ልፋት እንዲው የሚቀር አይደለም ስለዚህ በዛ ከልብ አመሰግናለሁ አንቺንም አብራችሁ የምትሰሩ እህትና ወንድሞቼንም ይሄን ግን ኮንሲስተንት ሆነን ከግብ ሳናደርስ እኔ ኢንስታግራምን ለሌላ ነገር እንደማልጠቀም ቃል እገባለሁ አምናገንዱ ሌላ ነገር አልጠቀምም ለምን አንድ ሰው አይቀረኝም ስለዛ ጉዳይ እንጂ ስለሌላ ነገር ላወራበት በኔ ፔጅ ላይ መጥቼ ህሊና ይሻለኝምና ምንድነው እስቲ ስለ ትዊተር ንገሪኝ ለውጥ አለ ወይ Yeah, so Twitter is like, it's very important because that's where you are in direct contact with your local and state officials. Although people do have, you know, they all have Instagram and stuff, but sure. Most of them don't utilize Instagram. Most politicians who have power utilize their Twitter accounts to get their message across. So I urge everybody here, if you don't have a Twitter account, get a Twitter account. And my friends and I have worked on making pre-made tweets like the ones that I sent Yoni. So already at a sarra tweet no. So like if you have a writing problem or an English problem, ምንም ችግር የለም እኔ already pre-made የሆነ tweet ሰርቼ you're just going to tweet. That's it. The most important part demo tagging, for example, you'll tag the United Nations and you want to tag, like, for example, I'm from Washington, right? So I'm not going to tag ሌላ state ያሉ ሰዎች tag አላደርግም ሁላችን ሌላ state ስለሆነን since we want to get this message across all over America. Very smart. You focus on where you live. So if you're in Texas, tag your mayor, tag your governor, tag your local and state officials. We don't need to be tagging the same people because that doesn't make sense. We want to get the message across in a brighter and a more broader way. So that's very, very important. Other people that you want to tag as well is obviously United Nations, Human Rights Watch, Genocide Watch Official, tag the president. I don't know, a lot of us here voted, we all voted for Biden. But if you really look into Biden right now, he's not on the side of Ethiopia at all. So, no. Yeah, so make sure you tag Biden in every single one of your tweets. And when you asked the question, like, you know, are we actually getting something out of this? We're seeing small changes. You know, we started very small, and next thing you know, we're getting interviews on Al Jazeera. We're getting this information out on front page newspapers. So that's it's a small step in the right direction. So like, don't think that it doesn't have an impact. A lot of people think that social media does not have an impact. It has a huge impact. There's a lot of power in social media. So instead of, you know, wasting our time on lives talking shit or having fun, right now is really not the time for that. This is a very, very critical time for the survival of our people. You know, when we start putting pressure on the government here to intervene, the government in Ethiopia, that's when these things will stop. For example, the day that I went on your live, Yoni,
የገረመኝ ነገር ይሄ ነገር like I said almost አንዳመት ከምናምን በላይ ነው like we've been talking about this weekly. I'm not sure why that day a lot of people were like, oh my god, I can't believe this happened, or there a lot of Amaras, especially Amaras and Ethiopians, were acting like that's the first time. That's not the first time. Even and samant bafit, like 100 something people died, 20 babies were killed. You know, this time it was 76 children, and I think 100 and something adults. And maybe I don't know syllabaza no way photo on sala you know algabangin, but in this ain't photo I have like sirkela resa bichane allo na. The problem is we've been so silent for too long. So when I say us speaking up like this makes a difference, if you notice the next day everybody was posting about this on Twitter, on social media. What happened the next day? Dr. Abiy Ahmed made a statement right away. Why? Even though his statement was bullshit because he did not address the victims are Amara, he did not address their killers. He will never address, say that. He, you know, every time Amara Simot Yanisuhan Hibs Mnamini Balad, you know? And why? Because he's just trying to like, you know, protect his image, which is fine. But that just shows you, even him doing that, he knows he has to do that. Why? Because he's thinking, oh shit, like maybe I'm not gonna keep my position if I don't say something. So this is what I mean when the power of social media is very, very real. Okay. And I want people to utilize their social media for the right thing, and not just their social media, whatever you can do. There are like different foundations where we're donating to Matakal, Wallaga, Benishangul. Hi. Hi, happy birthday. Wow, happy birthday, Lara. Hey, thank you. That's a beautiful one. Happy birthday. Thank you, brothers and sisters. Amani, go ahead, watch your TV, okay? I'll be there in a minute. Thank you. Even like somebody just commented, it's okay, even the US embassy in Ethiopia posted about it, and they said the same thing. It really bothered me. They said, you know, innocent Ethiopians were killed. And like, what about the other like thousands of Ethiopians that have been killed in the last year and a half? It's not just those 200 people that died. So this shows, because we have been silent, the reason why we're not getting these people help is because we've been silent. So we cannot continue to be silent anymore, you know? And I'm happy to see that people are, you know, waking up. I'm happy to see that people care, but we need to do more than just like, you know, pray. A lot of like Ethiopians are so stuck on praying, you know, basolat. Like, I'm sorry, like I believe in God, you know, I'm Orthodox, but here's the thing with prayer. Prayer does not work without action, you know? In order for we have to do something too. We can't just ask God to just do everything for us, you know, in anything you want in life. In anything you want in life, you know? It's not just about this, but... የሆነ ነገር ልበላቸው ንጉስም በጣም ወደው ማከብረው እንደሜ ነው ይገርማል wisdom መጀመሪያ ያንተን ነገር ልስማውና ምን አይነት ሶሉሽን ማምጣት እንችላለን አሁን የሚደረገው ታርጌት የተደረገ ብዙ ነገሮች አሉና እዛ ላይ መፍትሄው ምን ይመስልሃል ምንስ ብናረግ የተሻለ ውጤት እናመጣለን እስቲ እሱ ላይ በደንብ ፎከስ አድርገን ልታወራ እንፈልጋለሁ ከዛ አንቺ ያልሽውን በደንብ አወራቸዋለሁ እነሱ ስለአባባሉ መጀመሪያ መደማመጥ መቻላችን ራሱ በቃ ውጤቱ ታውቋል የሰው ልጅ መናበብ ሲጀምር በቃ the rest ታሪክ ነው so this በጣም ትልቅ ነገር ነው ከዛ ደግሞ እኔን ደግሞ የኔን ኦፒኒየን ደግሞ ለመስማት መፈለጋችሁና መስማታችሁ ለኔ ደግሞ as a human ሞቲቬት ያደርገኛል so አሁን each other አሁን እየተረዳዳን ነው ማለት ነው so የኔ ቴክ እዚህ ላይ ኢትዮጵያ ጣሊያንን ያሸነፈችው 3 ቤት ስለነበረ ቤተክርስቲያን ቤተሰብ ቤተ መንግስት 3 ቤት ስንት ቤት ነው ያለን ማለት አለበት መጀመሪያ አሁን ዛሬ so
government ማለት people. So when you say the word government and you look at the guy wearing suit show up every newspaper every day, you're wrong. We're wrong. And so you're accused ያረግነው ነው. Whoever is there wearing that suit and show up in the news outlet. You can buy news. Amara raised billions of dollars, but yet didn't open a bank yet. Capital lie from anyone that have existing banks, they raise. Then it's not open because again, government ማለት is the people. So ቤት ያለው ሆነን we defeat the most monster army because አሁን ዛሬ ላይ ግን even I respect every knowledge, but we lost our way, Yoni. With all due respect. And when you lose your way until you find a way, you get lost. So as people more than tweeting to or focusing on CNN and the Allah, first of all, I understand my sister, but a spiritual awakening together is a very important subject we have to work on because ባንክ ቤቱ አለህ ተብሎ ያንተ ካልሆነ ቤት አለህ ተብሎ ያንተ ካልሆነ በተክርስቲያንም አለህ ተብላል እንጂ የለም. So you are not spiritually gathering in a real level and pray because ገብቷል ሁሉ ነገር ኪድናፕ ተደርጓል ማለት ነው. True. ተስማማለሁ. So quick change come from the government, which is when any government ስለማየው ሰው ነው ህዝብ እንጂ ሱፍ ለብሶ ስብሰባ የሚመጣው ሰው ያለ so quick change የሚመጣው በገቨርንመንት ነው. ግራውንድ ላይ ያለን ህዝብ የእውነት እንዴት ነው መንካት የሚቻለው in a unity way because አይን አውጥቶ የመጣን ነገር ማስተናገድ አለብን. እሱን ነው አሁን ዌክ አፕ ኮሉም ብዙ ህዝብ የመጣበትም ሪዝን enough is enough ሲገደላ አይን ያውጣ ነገር ነው አሁን ፊት ለፊት መጥቷል ይሄ ነገርና በዚህ ነገር ላይ we don't back up anymore. We don't with it. We never backed up. It's just we never backed up. It's just but until no fight to everybody fight. It's like being black in America. You fight it every day because it's a fight. This one as a systemun እንትን ካልከው ትንሽ የተሻለ ነገር ልታይ ትችላለህ. ኢትዮጵያ እኮ you just been for example Amhara, even if you're a kid you got no choice except dying. እሱ ነው የሚያማው ገባ አሁን ዘር የማረግ ነገር ነው የተሰራውና እሱ ላይ ነው ፎከስ ያደርግ ነው. You cleaning up on purpose ገባ the ethnic group of Amhara. Now we got a problem. I'm going to come for you. No, fight to, you know, the war is with Christ, brother. Okay? ጦርነቱ ከእግዚአብሔር ጋር ነው. Okay? ሃም የኖህ ልጅ ሃም አራ ከጁዲዝም ወደ ክርስትና ሲቀየር አራም አዲስ ሃም ነው. ገብቷል? መጽሐፍ ቅዱስን ተቀበለ. ናይጄሪያ መጽሐፍ ቅዱስ የለው ተወስዶበታል ድሮ. ጋና መጽሐፍ ቅዱስ የለው. nobody Egypt name it አንድ መጽሐፍ የያዘ tribe ነው. አንተ ስቴት ዲፓርትመንት እንዴት ስትለኝ the guy ጅራፉን እኮ የሚሰራው አድነን የምንለው ሰውዬ ጅራፉን የሚገርፈው ደግሞ አለ I don't know ማን እንደሆነ. So
I have a question. I'm sorry. I'm going to interject here because I feel like what you're talking about and what we're here to talk about, and I'm not saying what you're talking about is not important, but it sounds like you're here to promote, you know, your spirituality or your Judaism, which is, or whatever you believe in, which is completely okay. But that's really not what we're here to talk about. You're telling us that the government is nobody. Maybe the government is nobody to you, but the government is still a government. And the government, the main job of any government here or in America, their job is to protect civilians. So if civilians are not safe, any civilians are not safe in their own land and their own country, and they're being specifically targeted and ethnically cleansed, and you're telling us whatever you're talking about right now, you're kind of really throwing me off. I don't understand you, and I'm not trying to be like rude, but it sounds like you're here promoting the spirituality, which does not make any sense to what we're talking about right now. And that's okay if that's what you believe in, but there's many people here that they may have different beliefs. Maybe these people are not even Orthodox. Maybe they're not even Christian. Maybe they're atheist, you know? So for you to say like, hey, this is the only way for these things to be changed and fixed, that only works with your belief and people who believe things in the way that you do. But it won't work for a diverse group of people here, because we don't know where all these people are from. Sure. First, I was not promoting Judaism or any religion, but that's or your spirituality. That's what I was getting out of it. ስለዚህ started talking about that. ይቅርታ እዚህ የጠየቅኩ ምንድነው ይሄኛውን ነገር እንዴት ነው የምናየው ነው። እኔ አሁን ፖይንትን ለመረዳት እየሞከርኩ ነው። ግን አሁን እንደ ታይትሉንም ካየ ስለ አማራ ጄኖሳይድ ነው ያወራን ያለነውና እዛ ጋር ያለውን ነገር የሚሰራውን ኦን ፐርፐስ ገቨርንመንት ሆኖ የሚሰራው የቆሸሸ ነገር አለ። በጣም እጅግ በሚዘገነን ሁኔታ እነዚህን ሰዎች ማግኘት አንችልም፣ እንደዚህ የሆነ ነው ምናምን እያሉ አሉ። ለዛ ነገር ሶሉሽን እንዴት ነው የምናመጣው ነው ዋናው ጭብጡ ሐሳብ ከገባ እሱም ብለን ይመጣ ነው። በዛ ሐሳብ ላይ ያለ እንትን ካለ በደንብ በዛ ጉዳይ ለመነጋገር እንችላለን። በሌላ ሐሳብ ከሆነ ግን በሌላ ሐሳቦች ላይ አይዲያ ሌላ ጊዜ ፕሮግራም ይዘን በስነ ስርዓት ስለዛ ጉዳይ በዲቴል መነጋገር እንችላለን። አሁን ያወራን ያለው ኢመርጀንሲ የሚያስፈልጋቸው ሰዎች አሉ። right away action ካልወሰድን people gonna die. No question about it. ስለዚህ በዛ ላይ ፎከስ ካረክልኝ I would really appreciate it. በጣም እኔም የገባሁትን ጠብቄ ለዛ ነው። Okay. ግን እስክንረዳዳ ድረስ I'm speaking English so more until we understand. No, aura. It's okay. You can አማርኛ ይገባኛል። አማርኛ ታደም but አማርኛ ነው የሚገባኝ። ደግሞ people don't understand English. So ከዚህ በፊት we አውርተን ስለማናቅ ምናምን maybe understanding ላንደራረግ ትንሽ እንችላለን። misunderstanding ስላደረግሽኝ ነው እንደዛመች we cannot reject one person. If we are here to save Amara, if we are here to save our people, rejection እየተግባባን ከምንራራቅ ሳንግባባ ተዋይተን መግባባት ላይ መድረስ እንችላለን። I was not promoting. Okay, so I just come from Ethiopia 2 months, not even a month and a half ago. Ethiopia በጣም እሄዳለሁ. I know what's in the ground. I'm not በሶሻል ሚዲያ ወይም በኒውስፔፐር ወይም በብሬኪንግ ኒውስ አይደለም ችግሩን ያየሁት ዮኒ። ሶ ሶሉሽኑ አለ ብሮዬ፣ ወደ ሶሉሽኑ ይቻላል። ምን ብናረግ መፍትሄ ይሆናል? ምን ብንሰራ መፍትሄ እናመጣለን? Twitter ላይ መንቀሳቀስ እንዳለ Yeah, because what it sounded like you said in the beginning, you were like discouraging us from like, you know, using our social media to make a difference. That's basically what you said, like, oh, that's not going to work. Going here doesn't work. You got to pray. You got to get connected with God, etc., etc. But that's where everything starts. And we're doing more than that too. I can't speak for everybody, but I personally have my own things that I work on. So I just want to know why you would say something like that. Yeah, well, I'm
And what is your solution? Like, what do you think? Okay, let's just stay on topic here. Yeah, let's get do into that. other things. What do you think that we can do to stop here, us diasporas here in the United States or wherever people are here? What do you think is a good solution, or what do you think that we can do to make an impact on what's going on? Take the power back. The power is for the people, and instead of rejecting each other or disagreeing, the power is not for government, is the people. The people governor, they say. But now it's not, because አንተ በምትለው ህዝቡ ነው እየተቸገረ ያለው። መንግስት እኮ እየተቸገረ አይደለም ያለው። የመንግስት አካሎች አይደለም እየተገደሉ ያሉት እኮ ንጹሃን ናቸው። ንጹሃንን ደግሞ የሚያስገድሉት ወንበር ላይ የተቀመጡት ሰዎች ናቸውና kind of turning the table ማለት ነው። መንግስትንማ ምንም ሲሆን አላየ ነው። ስታፕ ኢማኑኤል ምንም ሲሆን አላየ ነው። መንግስት ገባ እየታመመ እየታረደ ያለው ክሊን አፕ ተደርጎ everywhere የሚሰራበት ያለው አማራ የሚባል ማህበረሰብ ነው ብሔር። ይሄንን ነገር ነው አሁን ሶሉሽን ማምጣት ያለብን እንጂ ገቨርንመንትማ ስላረገ ነው መንጫው። ያ ገቨርንመንት እኮ ነው ሶሉሽን ስላልሰጠ ሰው ድረሱልን እያለ ብዙ ነገር ያያርግ ያለው። Yoni, the current leaders of the country, do you approve them to be there? Nobody did. That's the problem. Did you approve them to be there? You guys, this is not to have a conversation about politics. Brother. Okay, so Baba, again, everything is spiritual. What did come Allaham Ethiopia Milo Khan? Yoni, I'm sorry, Ethiopia Milo. Zizi, ትንሽ ላዳምጠውና ከቶፒክ ከወጣን ወደዛ መመለስን እንፈልግ እድሉን ልስጣውና ስለዛ ነገር ያናግረን ካልሆነ ያ በሌላ ፕሮግራም እሱ ጉዳይ እንጨርሰዋለን። Is that okay with you? Yeah, I'm going to listen to you guys. Just go ahead and remove me because I think you guys are talking about something different. So No, I'm not. I'm not talking about something different. የኔ ቶፒክ ይሄና ይሄ ብቻ ነው። That's it. ሌላ ቶፒክ የለኝ። የመጣውበትም ፕላትፎርሜንም ያዘጋጀውት is for Amhara, nothing else. ሌላ የተለየ ሐሳብ ካለ በሌላ ጊዜ ማውራት ይሻለናል። No, not today. Not today. About spirit, about all day. We can talk about some other time. በዚህ ጉዳይ ላይ ግን ባለው የምናወራው እንዴት አድርገን ይሄን ፕላትፎርም አሳድገን ድምጽ አምጥተን ህዝባችንን እናድን የሚለው ነው። በስፕሪት በየቤቱ ሰው ይጸልይ። It's not a church. I did not create a church. ስለዚህ በስፕሪት ጉዳይ ላይ ለመነጋገር everybody ጸሎት ያደርገ የሚችለው ነገር ያለ። ከዛ ውጪ ግን ይሄንን ፕሮግራም ያዘጋጀነው በአማራ ጉዳይ ላይ በደንብ አድርገን በተደረጉት በደል 30 አመት አሁን አይደለም 30 years የተደረገውን ኤክስፖዝ አድርገን ቼንጅ ለማምጣት ነው። በዚህ ጉዳይ ላይ we can talk. ከዛ ውጪ ቶፒኩ ከወጣ I apologize. I love you like a brother. I love you for life. Nothing gonna change with that. ከዛ ነገር ጋር ማይሄድ ከሆነ ግን በዚህ ጉዳይ ላይ we can agree to disagree በዚህ ላይ ብለን እንትን እንላለን እንለያያለን በዚህ ጉዳይ ላይ። Sure. Would you think? 100%. Okay. ስለዚህ ሐሳብን ልስማው። ምንድነው ማድረግ ያለብን? አሁንም ዳይሬክት የሆነ ጥያቄ ነው። ስለ አማራው ክሊን አፕ፣ ስለ አማራው መጨፍጨፍ፣ ስለ አማራው መገደል በየጊዜው እየሰማን በየጊዜው የተወሰነ ሰው ይጫዋል ከዛ ዝም ይባላል። የተወሰነ ሰው ይጫዋል ከዛ ዝም ይባላል። ኮንሲስተንት የሆነ ስራ ሰርተን ውጤታማ እንድንሆን ምንድነው የሚያስፈልገን? That's my question. አንድም ሰው እንዳይቀር አድርጎ ዩናይት መሆን። Okay, I accept that. ያ የሚሆነው በምንድነው? ጭንቅላትንም prepare your mind ሁሉንም accept እንዲያደርግ ገብቷል። Rejection. If you have 1% rejection out of and you have 99%, that 1% make you lose something. No, it don't. It don't. 100% ምንም ዓለም ላይ የሚያዝ ምንም ፖይንት የሚያስጥልህ ነገር ሊያመጣ አይችልም። 99 ከተበ you never expect perfection. I never expect perfection. Perfection የለም ከፈጣሪ በስተቀር። ስለዚህ በመድር ላይ ባለን ሰዎች ብዙ አክሴፕታንስ ባለን ሰዎች ላይ ብዙ ማጆሪቲው 80% 75% ከተሰራ ከዛ በኋላ ላለው ብዙ አስጨንቀኛል። I already succeed what I need.
እንጂ 100% ካልተስተካከለ ይሄ ነገር ትክክል አይሄድም የሚባለው ነገር እኔ ተቀባይነት የለውም እኔ ጋር more the majority ከተቀበለው we can make a difference that's all we try not everybody ራሱ አማራው ነው እኮ የሚበላ ለሚያስገድላ አለ ራሱ የገዛ እንትን ነው ስለዚህ እኛ ፎከስ ያደርግነው ሶሉሽን አብረን by any means solution ይዘን መምጣት ነገር ላይ ነው ፎከስ ያደርግነው እንጂ I am not worried about the 1% never will be I will never be ያንን በደንብ ልነግር ፈልጋለሁ brother እዚህ የመጣው ወንድማችን ሰላም ብያለሁ ብሮዬ ዮኒ አማን ነው ደነ እግዚአብሔር ይመስገን ሰላም ናችሁላችሁ አለ በእናታችሁ ሶሉሽን ይዛችሁልን ነው that's all I needed right now I need solution I really do thank you all Amaras need to wake up all like one thing good that Nigu said the one thing that I can say I agree with he said we need to unite and when I say unite all Amaras need to unite even within our own community some people are in denial a lot of people are in denial some people are selfish and they don't care because maybe it doesn't affect them or their family but in Yakatanasan like we are good and they know that that's why they're killing us because like Amaras are the Unitarian group of Ethiopia they're the glue to Ethiopia so if that glue falls apart then what happens to the country that's the main reason why we have been targeted and I'm not talking about being targeted today or last year historically we've been targeted for about 30 years like you said so I would hope that I start seeing more people speak up and our voice has power people do have power እስቲ እንስማ ድል አልሰጠንም ሶሌ እስቲ የሆነ ነገር ምትለው እንስማና we can continue ኦኬ በጣም አመሰግናለሁ እንግዲህ ያው ትናንትና ብዙ መብራት ባልነበረኝ ቤቴ ያው አሰተኛል ግን አሁን መብራት አንተና ኦኬ ለምን ብትለኝ I'm telling you እየተያየን ካወራን it's going to make a big difference ልዩነትም አንድነትም ቢኖረን ፊት ለፊት ከተዋወቀን ነገ የሆነ ኢንፎርሜሽን ለመስጠት ብፈልግ ላንተ ምንም ችግር የለብኝም I already know who you are በመልክም በምንም አይቻለሁ ያወራውን ነገር ሰምቻለሁ የሚጠቅመኝ ነው ስጄ የማይጠቅመኝን ትቼ ሜሴጅ ላደርግ እችላለሁ but if I don't know you hiding around whatever you do you might be a spy you see what I'm saying ስለዚህ ለዛ ነው ፊት ለፊት የሚታዩ ሰዎች ገብተን መፋለም ካለብን whatever takes እሱን ያረግን ወደፊት መግፋት የፈለግነው ወደፊት የሚመጡትን ነው እኔ የፈለኩት ለዛ ነው ብሮዬና thank you ዛሬ አብርተ ስለመጣ appreciate it thank you አመሰግናለሁ አሁን በርግጥ መጀመሪያ እንግዲህ ምን መሰለህ እኔ ገጠር ልጅ አንድ ነገር ልነግርህ የምፈልገው ምንም ስለ ፖለቲካም አይገባኝም አይታል ፖለቲካ የሚባለው አሁን ሲገባኝ ሰው ማስገደል ነው ለካ አይታል በሰዎች ደም ላይ መዋኘት ማለት ነው በቃ አሁን የገባኝ ነገር ቢኖር ከገጠር ስኖር ኢትዮጵያ የሚባለው ነበረ ሲነገር እኔ በነገራችን ላይ ስደት ወጣ ነው ይሄ ዘረኝነት የሚባለው ስቲል አማራ ኦሮሞ ትግሬ ጉራጌ ሐመር ሶማሌ አፋር ሲባል ሰማሁት በቃ ስደት ወጣ ነው አይታል እኛ ስናድግ እኔ አማራ ነኝ ሲጀመርም የኖርኩት የቆሎ ተማሪም ነኝ ያደኩ በቆሎ ትምህርት ቤት ነው ምን ኖረው ከትግራይም ከኦሮሞም ከብዙ ቦታ ነው በቆሎ ትምህርት ቤት የምንሰባሰበውና አናውቅም እና አሁን የሰማሁት እዚህ ወደ ውጭ ወደ ስደቱ ወጣ ነውና አሁን ላይ ምን ነገባኝ መናገርም አልችልም በአሁኑ ሰዓት የሚገርም በጣም ስራ ቦታ ፈዝጃለሁ ባለው በማህበራዊ ህይወቴ በቤተክርስቲያን ስሄድ እኔ አይደለሁም ምክንያቱስ ሰው ነው እየተገደለ ያለው ሰው የሚባለው ክቡር ፍጡር ማለት ነው ዛሬ ዓለም ይህን የሚፈሰው ደም የአንድ ዘር ደም እንኳን በስሙ ጠርቶ ማውገዝ እንኳን አልቻለም ለምንድነው አይደለም እግዚአብሔር ይወቅ ወይም ደግሞ ፖለቲከኞቹ እነዚህ ቆሻሾች ይወቁ እኔ በስማቸው ነው ጠርቼ መናገር የምፈልገው ፖለቲከኛ ማለት
ከሰይጣንም በታች በይበልጥ ክፋት ያለው ነው አሁን ሲገባኝ እውነቴን ነው የምልህ በጣም ነው ለማን ንገር ለማን የሚገርም የራስህ ሰው እንዲሆነ ብለህ ስታማክረው እንኳን የማይቀበል ድንጋይ አለ ገና ማለት እሱ እኮ ነው ያመመንኛ እኛ ጆይን ለማድረግ የፈለግነው እሱን ነው እንዲገባው ለማድረግ we have to explain ገባ we have to explain እንዲገባው አድርገን በማስረጃ በመረጃ ያመጣን ያለውን የሚገደለውን ንጹሃን ቪዲዮ ይለቁልናል እነሱም ጨካኞቹ ችግር የለባቸው አርደው በስነ ስርዓት የሞቱትን በርግጫ የመጡ ሬሳቸውን አማራ ሰሬ ሀጠራው ዲቃላ ያለ በርግጫ ሬሳ የመታ የሚሄዱን አይተናል ያንን ማሳየት አለበት for you people ያንን ካሳየ በተግባር ሰው ለካ አማራ ያሉ የሚጮት በምክንያት ነው የሚለው ነገር ይመጣል see what I'm saying so እነዚህ ሰዎች ቢሉ በኢትዮጵያዊነት የሚሸነገሉ አለ ለምሳሌ ኦሮሚያ ክልል ላይ እናቱ የወለደችው የኢትዮጵያን ሰንደቅ ዓላማ ይዞ ይቁም for one minute not the whole day ሙሉ ቀን አይደለም ሙሉ ሰዓት አይደለም ማውራ ለአንድ ደቂቃ ኦሮሚያ ክልል ላይ የኢትዮጵያን ሰንደቅ ዓላማ ይዘቁም ኢትዮጵያ ኦሮሚያ ላይ ፈርሳለች is the truth ይገሉሃል ለአንድ ደቂቃ የኢትዮጵያን ሰንደቅ ዓላማ ይዘ ትግራይ ላይ ቁም ትግራይ ላይ ቁም ሂድና ለአንድ ደቂቃ ትገደላለህ that's the truth ኢትዮጵያን ትግራይ ላይ ኦሮሚያ ላይ በትነዋታል ወደ ውላክርና የመጡበትም ዓላማቸው ያ ነው ያን ደሞ ተቋቁሞ የኢትዮጵያዊነትን ማንነት ይዞ የሚሄድ ማህበረሰብ አለ አማራ የሚባል ያንን ክሊን አፕ ካደረከው ኢትዮጵያን ለመሰነጣጠቅ is very simple ለአዲስ አበባ ልጅ የሚመክረው የአማራ ልጅ ነው ኢትዮጵያዊነትን ለደቡብ ልጅ ለአፋር ልጅ ለሶማሌ ልጅ ቀብረር ብሎ ስለ ኢትዮጵያዊነት የሚያወራው የአማራ ልጅ ነው ልቡን በትከፍተው ያማራ ነው ያለው አሁን ስለ አማራ እየጮች ሰንደቅ ዓላማው የኢትዮጵያ ነው ያለው ኢትዮጵያዊነትን ጠልተው አይደለም ወደ አማራነት የተመጣው ተጠልቶ አይደለም የተመጣው ኢትዮጵያዊነትን ተጠልቶ ነው ወደ ኦሮሞ የተሄደው ኢትዮጵያዊነት ተጠልቶ ነው ወደ ትግራይ የተሄደው you see my point ስለዚህ እኛ as a brother as we know the problems ይሄንን ነገር እህቶቼን ምን ማድረግ አለብን we got to address to our people ትላንትና እንደዚህ ሲል የነበረ አሁን ቶናቸው ተቀይሯል የአማራ ልጆች they change oh my goodness አሁንም አማራ እየሞተ ነው የሚለውን ይዘው እየመጡልን ያሉት and we need that the unity change everything for Amara people የራሱ ይበቃዋል ሌላውን ለመበደል አይደለም የአማራ ልጅ እያለ ያለው stop genocide in Amhara ነው የሚለው ካምባባሉ ሌላውን እንግደል ኦሮሞን ግደል ትግራይን ግደል የሚል እንኳን አጀንዳ ይዘን አልተነሳንም look at my profile it says stop genocide in Amhara ነው የሚለው እያንዳንዱ አማራ እዚህ ጋር ብትመጣ ኖት ኢትዮጵያ ተጥፋ ኢትዮጵያ ትቃጠል አብይ ይውረድ አብይ ይውጣ አብይ ይሰቀል የሚል እንኳን ፕሮፋይል የለንም we don't have that we talking about real Ethiopians clean up ተደርጎ ለራሳቸው ምቾት ብቻ የሚሯሯጡ በጭካኔ ህፃናትን የሚገሉት ማስረዳ መቻል አለብን I change a lot of Amharas a lot of them እግዚአብሔር ይመስገን ፕላትፎርሙን አምላክ ሰጥቶኛል ያንን ነገር ደግሞ በተናገርኩ ቁጥር የሚሄደው መንግስት ጋር ነው immediately የሚጽፉትን ነገር እያየው ነው ደመቀም ብታመጣው አብይም ብታመጣው even ሽመልስ አብዲሳ ያላገጠ የሚጽፈው ለፉገራ እያንዳንዱ ሲጽፉት አይቻለሁ ምክንያቱም ህዝብ ማስነሳት እንደምችል ያውቃሉ አሁን ግን I'm not going to be stopping anymore እህቶቼንም ወንድሞቼንም ተጠቅሜ በቻልነው መጠን የአማራን መገደል አስቁመን የራሱን ነገር እንዲያደራጅ እናደርገዋለን that's a promise ain't going to stop no more that's a promise ወደ ላንዱ እንዴት አድርገን እንደምናመጣ ሲስተም እየፈጠርን ነው እንዴት ሲመጡ ምን ማድረግ እንዳለብን በተለይ የሚጠቁት ቦታ ላይ የሚጠቁት የሚገደሉት ማንንም የሌላቸው ቦታ ላይ ወደዚህ ማምጣት ራሳችን እናደራጃለን ፋይናንሻሊ ይርዱን ለሚሉን ደግሞ ለነሱ የምንረዳቸው ሰዎች እያመቻቸን ነው በየኦሮሚያ ክልሉ ያንን ነገር አስተካክለን ወንድምና እህቶችን ተነጋግረን በውስጥ ፋይናንሻሊ ምንረዳውን ፋይናንሻሊ ወደ ክልሉ የሚመጣን እንዳይሞት ደግሞ ያንን ለማድረግ ነው
እየሰራን ያለ ነው ስለዚህ ያልከው ነገር እጅግ ያማል ፖለቲካ ማለት በኢትዮጵያ ፖለቲካ አማራን ቆርጥሞ መብላት ሌላ ነገር የለው ይሄን ነው እኔ በደንብ አድርጌ መናገረው ቁጭትም እልህም አለኝ ገባ ቁጭትም አለ የሚያም ቁጭት ምክንያቱም እንግዲህ ከማህበረሰባችን እንደምናውቀው ስናድግ አባቶቻችን እናቶቻችን በጫማ እንኳን ሳይሄዱ በእግራቸው ሾህ እየወጋቸው ጭቃ ላይ የተሰቃዩ ኢትዮጵያን አርስተው የሚያበሉት ጤፍ የሚያመርቱለት ማር የሚያበሉት የተለያዩ በርበሬ የሚያቀርቡለት ሽሮ የሚያቀርቡለት አብዛኛው ገበሬ ነው ህፃናት ምን አደረጉ በእውነቱ ምን ሰሩ ጀግና ከሆነ ለምን ቤተ መንግስት ገብቶ አይገለም ምን አደረጉ እንዴት መግደል ከተባለስ ለምን ወንድ አይገሉ ለምን ወንድ ገለው ያሳዩና እንዴት ህፃናት ምንም ግራና ቀኛቸው የማያውቁ በጣም ህፃናትን አይደለም ልንገላቸው ቢላል እናሳርፍባቸው አይደለም ፊታችን ስናጠቁርባቸው እንዴት ነው የሚሆኑት በእውነቱ መሳሪያ ሲደቀንባቸው እንዴት ነው የሚሆኑት ቢላ ሲሳለባቸው እንዴት ነው የሚሆኑት እስኪ እንሰብ ለሰከንድ እንኳን ከናቱ እቅፍ ሊወርድ የማይፈቅድ ህፃን እስኪ እስብ እንግዲህ በመሳሪያ ፊት ሲቆም ምን አይነት ሰቆቃ እንዳለ ለምን ነው ህዝባችን ይሄን ወጣቱ ለምን ነው ይሄን የማይረዳ ለምን ይሄ እኮ ሰባዊነት እኮ ይሄ እኮ በቃ እኔም ልጅ ወልዳል ልጅ ያለው ሰው ልጅ ያልወለደ ሰው ነገ ወልዳለሁኝ ብሎ ለምን አያስብም ልጅ ያለው ሰው እኔም ልጅ አለችኝ ወይም ልጅ አለኝ ብሎ ለምን አያስብም ወጣትነት እኮ እንደተሆነ አይቀርም ሰው እኮ ይወልዳል መከራን ለምን አንዳንድ ጊዜ በራሳችን ለምን አናስብም መከራ በራሳችን ይመጣ ለምን አናስብም እኛ እኮ ፈልገን አይደለም እዚህ ጋር የምንወጣው ፈልገን አይደለም የሚፈልጉ ሰዎች አሉ በርግጥ እናውቃለን ኢትዮጵያን በየአቅጣጫው በየአጋጣሚው በቃ ለማንሳት የሚፈልጉ በቃ በመጥፎ ለማንሳት የሚፈልጉ ስሪያ ብለው የሚወጡ ሰዎች እንዳሉ እናውቃለን ግን እኛ ተገደን እኔ በነገር ራሱ እንኳን አይደለም እዚህ ሶሻል እንደዚህ አይነት ማህበራዊ ሚዲያ ላይ ሊወጣ አይደለም በራሴ ስልክ ፎቶ መነሳት ራሱ አልወድም ግን ምንድነው ያስገደደኝ ያ መስኪኑ ገበሬ ያለ ጫማ የሚሄደው ገበሬ ኢትዮጵያን ያያረሰ ያደፈረሰ የሚያኖራት ገበሬ እየተገደለ እኔ እዚህ ጋር ገና ሰው ሀገር መጥቼ ስለተመቸ ብቻ ዝም ብዬ መተኛት የለብኝም አቃለሁ ነገ አረ ከዮኒ ማኛ ገባታ ምንድነው ነው ብራዘር ወደ ሶሉሽኑ እንሂድ ወደ ሶሉሽኑ ስንሄድ ወጣቱ ራሱን አይቅበር ቤተሰቡ እየተቀበረ ነው ያለው ነው በቃ የሚያዋጣውም ገንዘብ ያዋጣ ደግሞ በድምጽ መጮህ የሚችል በእንግሊዘኛውም ሆነ እንደዚህ እንደ እህታችን ለምሳሌ እንደ ወንድማችን እንዳንተ ሶስታችሁ ማለት ነው በቋንቋም ቢሆን ለዓለም ህዝብ ማሳወቅ የሚችሉ ሰዎች ይሰብሰቡ ነው ሌላ የለም ያውም ደግሞ ሰው እንግደል አይደለም የሚገደሉብንን ሰው ተገደለ አማራ ሞተ ብለው የሚናገሩ እንደዚህ ይሰብሰቡ ለማለት ነው ሌላ ማበዛው ነገር የለም ታንኪው አመሰግናለሁ በጣም ነው ማመሰግነው እንደውም አበዛው በጣም ይቅርታ ምንም ችግር የለውም አብራው እሺ አንዴም ለንጉስ እድል ልስጥና የምትለውን አይዲያ ተቀብለን ሌላ ሰዎች ማስተናገድ አለብን ዝናሽን በጣም ፈልጋታለሁ ብዙ ኮኦርዲኔት የምታደርገው ትዊተር ላይ ብዙ ቦታ ኢንስታግራም ላይ ሌሎችም ሶሻል ሚዲያዎች ላይ በጣም ቦታ ወስዳ 24/7 እየሰራች ያለች ሰው ስለሆነች ከኛ በላይ እኔ እጅግ ያፈርኩ ነው አፖሎጃይዝ ከኛ በላይ እየሰራች ያለች እህታችን ነሽና I appreciate you for that አንቺ ቁጭ ብለሽ የምታስተናግጃቸው ሰዎች ስለሚኖሩ I want you to be here if you don't mind no problem እሺ ንጉስ ቀጥልልኝ my brother yeah so I want to be source of solution so ማላቆንም አንዳንዴ የመድኃኒትም ሆነ መድኃኒት መሆንን ሳታውቅ አካውኑ ሳታውቅ ማላቆንም ካሳወቃችሁኝ you can ራሴን ያው ለምንም ነገር ለይሄ ነገር ለማገዝ በጣም ዝግጁ ነኝ ፐብሊክ appreciate that all that to my DNA all to my everybody come before me and don't want my kids come in front of me እኛ ደግሞ የሆነ ከተግባባን በደንብ ከተወያየን በደንብ ደውዬ እነግርሃለሁ ንጉስ ምንድነው ማለት በደንብ ሁሉን ነገር ደውዬ በመረጃ እየላኩልህ በደንብ አይዲያው እንዲገባ I know you are
great spiritual person. I know you for that, for life. Rasta man is all about love and respect. Yeah, I man. know that. እና ያንን ሙሉ በሙሉ ልክላለሁ ኢንፎርሜሽን but I don't Yeah. want you to have headache for it. I gotta warn you first. በጣም No, no. የሚያምና የሚዘገንን ነገር እንዳለው እነግራለሁ። ፔን አለን የደረሰን ኢንፎርሜሽኖች ያለው ተጨባጭ መረጃው ያሳብዳል። ለዚህ ነው አንተ ተረጋግተህ ስታወራው ብዙም እንትኑ በዛ ነገር ላይ ብዙም ነገር እንደሌለ ስለገባኝ ነው ብዙም እንትን ያላልኩት ለዛ ነውና በደንብ ኢንፎርሜሽኑን ሰጥቼ በሌላ ጊዜ ብናወራበት it's going to be great ብዬ ነው ማስበው with respect. For any time. እኔ እስከዛም እኔ መላክ የምትችለው እኔ ማድረግ የምችለው ነገር ካለ let me know. ከመረጃው በኋላ ነው ማድረግ የምፈልገው ለመሰለ መረጃው ገብቶ ያየኸው ነገር አንተ በመትፈልገው መንገድ አንደርስታንድ አድርገኸው ጠቃሚ ነው ከዚህ ጉዳይ ጋር አብሬ መሆን ፈልጋለሁ የምትለው አይዲያ ሲመጣ ብቻ ነው እኔ ኢንካሬጅ ማድረግ ማንንም ሰው ያ ነገር ሳይገባ መጥቶ ሰፖርት ላርገኔን ስለሚወደኝ እኔ ስለሚያከብረኝ ማለት አልፈልግም የምፈልገው ተረርቶ የተገደለው የታረደው የተጨፈጨፈው ክሊናፑ ለምን እንደመጣ ምክንያታችን ምን እንደሆነ ያንዳንዱ አርጌ ማድረግ ፈልጋለሁ with no disrespect. I'm aware, Rastaman. Okay. Yeah. But you do. I know. I have investment. I have real investment in Ethiopia. Real, not. I'm in Ethiopia. Yeah, I know course. the fire. I see the fire, man. But darkness never bring a light. In dark. ጨለማ ሆነ ስትገባ solution አትሆንም። ድቅድቅ ጨለማ ነው የምታረግ። So in order to be solution, you have to be a light in dark. So I'm aware. Now, guys. But are we gonna play the same card they play? Then what are we going to be? እሱ ጋር ነው ማለስማማው ለዛ ነው እሱ ላለስማማው ለዛ ነው ለምንድን ነው ማለስማማው እኔን ቤተሰቦቼን ክሊን አፕ ሊያደርግ የሚመጣውን I don't preach nothing ሀገር protect my family ገባ እኔን ሊገል ነው አሁን ክሊን አፕ የተጀመረው over 30 years አማራን ክሊን አፕ ማድረግ ነው ይሄን ነገር በጸባይ በፍትህ በመናምን የሞከርነው ነገር አልተሳካም ስለዚህ አማራን ዩናይት አድርጎ እስቲ የሚመጣውን ነገር አብሮ ለመጋፈጥ እኩል መቆም ነው አሁን እያረግን ያለነው ደሞ እንችላለን ያንን ስታረገው they gonna stop doing what they do they gonna stop አሁንም እያልን ያለነው stop Amhara genocide not to fight back not to do anything stop Amhara genocide የሚለውን ነው ያርግን ያለነው ስለዚህ በዛ መልኩ ነው ያንን ማያው ሰው በእንትኑ በሃይ ሌቭል ለማውራት ሌላ ጊዜ በደንብ ፕሮግራም ሰጥቼ እኔና አንተ ብቻ ሆነን በደንብ ምንነጋገርበት ጉዳይ ይሆናል ለአሁኑ I need some of the good people that knows about this situation very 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 carefully እና እሱ ላይ ብናረገው ደስ ይለኛል ብሮዬ ያንን ነው የምለው ለጊዜው ሰላም ይብዛልኝ my brother yeah man respect absolutely bro okay man lasgabalus anybody who wants to come in but I want to like talk about something real quick so I don't know who in this live right now is from Seattle. If anybody here is from Seattle, maybe make a comment. I am looking for photographers, videographer, anybody who's interested in volunteering that type of work. If you guys could comment or send me a DM. And maybe Mito could come in. I know that DC is having a protest on Tuesday, this following Tuesday. And one thing that's really important is to like, actually put Abel in, if you don't mind. So you see King Ambessa? Yeah, put Abel in. Him and I are working on... King Ambessa, put me real fast out in Charash. Yeah, that's Abel. So put Abel in. Him and I are working on some things together. So he can kind of go into depth with that. But if anybody here is from Seattle and is interested in helping with photography, videography, please do message me. And I also know, like I said, in DC, they're going to be protesting, I believe, on Tuesday. So reach out to me through. I think it's really important that we get this stuff documented
when we're protesting. So we want people who are like passionate about their work and willing to make sure that like these things get documented outside of our cell phones and going live. King Ambassa send me, bro. Mendarag mesele. Lai arrow ale. Kastale lai. Click argna invite me down lakaw. And it's a man lagging you alchalkum. Sorry about that. Abel, send a request and then Yeah. also ከአንቺ ጋር የሚሰሩትን ባስገባቸው ሞር እንትኑ ይመጣል። በጣም እኔ I love you all። በጣም ደስ የሚል ነገር ነው እየሰማው ያየሁት ያለው። I'm very proud of you። በአጭር ጊዜ ውስጥ ብዙ ነገር እየተሰራ አይተናል። መንቀሳቀስ ለውጥ እንደሚያመጣ የተረዳውበት ፕላትፎርም ነው። I did okay bro, yeah. It will show me right away. There you go. የምትፈልጉ መግባት you know just invite የሚለውን ክሊክ ካረጋችሁ እኔ ማየት እችላለሁ። አሁን ልኬለታለሁ። there you go. ሰላም bro. ሰላም እንዴት ነህ? ወሰው ዮኒ አለን brother ሁሉ ሰላም አለን። እሺ I'm from Seattle ይልሻል ኤርሚ ፒን ላርግልሽ just in case follow አርጓት ላይ ወጣችሁ ክሊክ አርጋችሁ follow የሚለውን እንትን ካላችሁ ዲኤም ስታርጉ ወዲያው ትመልሳለች። Yeah, please do follow me and send me a DM. We're going to be protesting next Saturday, so definitely come out to the protest. And if you have any resources or would like to be a part of it, feel free as well. Abel, you can go ahead and talk. Everybody, this is my friend Abel. Me and him work on things together I here appreciate in Seattle. you for working first. Oh yeah. I really appreciate what you're doing. Of course. But I'm the Samil now. Of course. ውጤት እናመጣ. Trust me. Oh yeah. For sure. We can get this right away. For sure. The max ብንሰራው 2-3 ወር ነው። ከዛ በኋላ የሚገርም ኢምፓየር ነው የምንፈጥረው። ፈጣሪ ምስክሬ። Trust me, unstoppable እንደምንሆን ስለማውቀው ነው። Of course. ችላ አሁን we can do this እና እስቲ ንገረኝ ያንተን ፕላትፎርም ምን እየሰራችሁ እንደሆነ። የግድ ነው. I mean I first off, I mean, I want people to understand, like, this is totally possible. We're definitely going to create that change, but we have to believe it. True. So it starts there. Of course, this is something that concerns us all when we see a large group of people die and things like that. And that's not let. We're all commenting, we're getting in these lives, but it really requires, honestly, each individual person to stand up. It requires us to be brave. Especially those that have been trying to raise awareness, whether it comes down to TPLF we get DMs, we get threats, we get so many different things, and a lot of times because of that, it tends to silence us. The minute one person actually puts something up to raise awareness, Amara Guddai or Ethiopia Guddai, you get DMs from random people, and not like they try to throw you off. Whether they gaslight and they'll tell you that you hate their people. Or Minamin, but we didn't grow up with that. We didn't even grow up knowing. They know. Most of us didn't even know that we were Amara until recently. There's a lot of people who are discovering Maninetacho like recently, and so a lot of times they throw that like, oh, Nanta Zaranya or Minamin, or you guys feel this way about our people, Minamin. It's just like, no, actually, we actually saw all Ethiopians as our people. We never even seen anybody as different. We know we're all family, Maletno. But ahon benya guddai simata, the minute obviously we try to voice something, we're called obviously racist or whatever. So with this whole thing, we have to understand Ethiopia, like Huneta, like we have to understand what is our enemy's objective. Our enemy's objective is to divide Ethiopia, right? To divide Ethiopia, but ethnic line already, but for 3 decades, and now, so it's just like ahun inya beber senir this is what gets tricky, right? Because ahun inya, it's just like
because I see some young, some younger people, whatever, they'll be like, oh, bandiraun manam or Ethiopian nagar manam. That's what they want us to do. They want us to deviate away from Ethiopia ማለት ነው. But at the same time, ለአማራ ስንቆም it's not ኢትዮጵያነታችን or ምናምን ትተን አይደለም. But the thing is, once we are strong, Ethiopia will remain ማለት ነው. Absolutely. Once we stand up, once we fight for it ማለት ነው. So that's the main point I really want to bring up, because I don't want like no one getting off the extreme end. We can't start becoming what our enemies were ማለት ነው. እነሱ በብሔር ምናምን ሂደው የትም ቦታ አላደረሳቸውም፣ እነዚህም የትም ቦታ አይደርሱም ማለት ነው። እሱም አይሆነው አማራ ሕፃን ልጅ አስቀምጠለት ረድና ገደለው ብለህ ጠይቀው። You will understand what Amara means then. Yeah. አስቀምጠ ምንም ያላረገ ሕፃን ልጅ አምጥተህ ዝም ብለህ ረደው ግደለው ብለህ ስጠው። Yeah. We never have that. እነሱን መሆን አንችልም. No matter how bad they are. እነሱን መሆን ማንችለው እንደ ሰው ሆነን ስለተፈጠርን ነው። Humanity የሚባል አስተሳሰብ ስላለን ነው። ሕፃን የመግደል ማንነት በውስጣችን የለም። ሕፃናት የፈጣሪ ስጦታ እንደሆነ መላው አማራ አንደርስታንድ ያደርጋል። That's the difference between them and us. አማራ እንዳውድ ሲያደርግ የነበረን የአማራ ሕፃንን አይገድልም አትለኝም። ስለ አማራ በምሬት በጭካኔ የሚያወራ የአማራ ሕፃናቶችን ዛሬ እየፈጀ ነው። ማስረጃችሁን አምጡ ቢባሉ የማያደርጉት ከኢትዮጵያውያን ሲባል አማራ ናችሁ እንዴ ነው የሚባለው። ማንኛውም ጋር ብትሄድ ስለዚህ that's the biggest problem. ቀደምም እያልኳቸው ነበር just in case ሰንደቅ ዓላማ ለአንድ ደቂቃ ኦሮሚያ ክልል ይዘህ መቆም አትችልም። ሰንደቅ ዓላማ የኢትዮጵያን ይዘህ ትግራይ ክልል መቆም አትችልም። ያም ያሳየ ኦቨር ይህን ስራ ሰርተውት ኢትዮጵያን አጥፍተዋታል። አማራ ማረግ ነው ኢትዮጵያ ማለት እያሉ ነው አሁንም ይፈው። So I'm going to say this. So I seen someone in the comments saying solution, and I know a lot of people are waiting for solutions. So the solution መጀመሪያ የሚጀምረው ከኛ ነው. So obviously we have to work on ourselves. We have to become well informed with everything that's going on. We have to get involved. We have to stop being silent because of maybe friends that you have within, your local, your city or something like that. So you can't be, you must be brave at the end of the day, malatno. And everybody that you see in here that has commonality in your views and things like that, these are your family members, these are your friends, these are your people, malatno. It's not the people that we grew up with and then they turn around and make us out to be the enemy by Chirgazeos malatno with different conflicts malatno. So we must be brave. And I don't good day sibal malatno. I don't mind dropping people. I don't mind dropping friends. I don't mind manamin. Because at the end of the day, it's just like we have to be lone wolves when it comes to this. Good job. So it's just like ba'agar, madarader yalla malatno. But you know what I'm saying? So that's number one. Number two, I guess when we talk about solution, Zinash was touching on it right now, but we're part of the group that actually started this protest malatno. And now, so that is number one. Protesting can be very simple. I don't think we don't need to complicate things. And it doesn't require, a lot of organization. Literally, you can go out with a group of friends. You can just wear all black, make some simple signs, go down to your local Home Depots, whatever, Lowe's, manam hidachu, signs sartachu. It's simple. Take your flag out there, go out there. It starts from there. A lot of people were motivated when they saw that one guy standing there holding that the Amara genocide sign. That was enough motivation. So if people start seeing that happening all throughout, that's going to have a huge impact, malatano. And not karasachin no mijamro. So everybody needs to start reaching down into themselves and start, holding themselves accountable and saying, okay, well, what am I doing? What am I doing to actually create change? And then you have to believe that you can actually create that change. Connect. I just made some notes, so I just want to kind of go down the list I made. But you got to connect with your friends. Start making groups. Within social media, like you can see people in these comment sections. Reach out to people. Don't be shy. It's you'll meet a lot of great people. I made a lot of great friends even within this last 4 or 5 months. And not reach out to people. Donate.
You know, there's a lot of people in here that probably go to Starbucks twice a day and spend $5-6 on a coffee, right? Twice a day, But so it's just like, take that coffee money that you would have spent for 2 days, whatever, donate 20-25 bucks. It goes a long ways. If we all do that, it adds up, Malatino. And then, you know, be a voice, use your social media. I mean, simple things. You don't have to be political. This is not even political at this point. This is literally just trying to save innocent people's lives. So Amara genocide sibal, it's literally not political. This is like one of the things that we have to remember when we're like advocating, and we're also trying to inform other people. We need to remind them this is not political. So when you actually take a stand with this, you're not actually aligning with any type of political thing. This is just literally standing up for innocent people who are being victimized simply for being Amara Malatino. So using your social media for awareness, make sure you get a Twitter account. I've had a Twitter account for many years, never used it up until recently, but I mostly use it to retweet Manaman. So there's a lot of information that we can share amongst each other and then retweet Malatino. There's daily retweeting that we retweeting campaigns and whatnot. Abela, there is a question for you. How we donate? They are asking that question so many times, and I want to point it out that what kind of platform you guys have, and I want to help with that one as well. So አሁን የራሳችን የለንም, but አሁን እኔ ያየሁት, like, you know, when there's like the North Showa and Yawallo attack ምናምን, there was like a foundation, there was a GoFundMe for that. የመተከልም there was like the Amara Rehabilitation Fund ምናምን ነበረ for the displaced people of Matakal ማለት ነው. So, you know, I've seen a couple of these things circulating. There are Amara associations in a lot of the cities that we live in as well. So it's just a matter of having these conversations. እኛ እንደ አንድ መጀመር እንችላለን. What I'm saying is እኛ አሁን የተሰባሰበን ሰዎች አለን እና በራሳችን የምንጀምረው ቶረሊ በወሎ በጎጃም በጎንደር የሚባለውን አቁመን we get a step together አማራ በሚለው ላይ የሚደረገውን ነገር እዛ ላይ ብናረገው ነው more አማራ awareness ላይ ማለት ነው። አማራ awareness ላይ አለ ሚቱ sorry ያጣየው ምናምን እዛ ላይ አለ። Okay, great. Yeah, great. The link is in my bio too for that. Okay. Yeah, I got the link in my bio as well. ምናምን አሉ እያሉ ነው። ፕሊዝ እዚህ ላይ ቀስት አለ ስታፕ አማራ ጄኖሳይድ የሚለው ላይ ቀስቱን ስነኩ አቤሎም አለ ሚቱዬም አለ ዚዚም አለችና እሱን ፎሎ በማድረግ ካደረጋችሁ በዲኤም የምትፈልጉትን ኢንፎርሜሽን ፊድባክ ማድረግ ይችላሉ። ከተባበርን እየነገርኳችሁ ነው። we can change real quick. እኔ ይሄ ነገር በልጆቼ ነው የምመለው። ይሄን ነገር ሶሉሽን ሳላመጣ ህይወቴ ያልፋል። ምክንያቱም የሚያሳስበኝ ነገ አማን እንደዛ ነው የሚሆነው። ነገ የወለድኳት ማያ እንደዛ ነው የምትሆነው። ምንም ጥያቄ ነው። ሀገራቸውን ማየት የማይችሉበት በዘራቸው የሚገደሉበት ኢትዮጵያን ፈጥረናል። ስለዚህ ያንን ነገር የምናስተካክለው እኛ ስለሆነ ያንን ፕላትፎርም እንድናረገው ነው። ይሄ ነገር ዳር ሳይደርስ ህይወቴ ያልፋል። ያንን ነገር አድርሰን ነው ምንቀይረው። ማድረግ እንችላለን። ጉልበቱ አለን፣ ኃይሉ አለን፣ ፕላትፎርሙ አለን። we just get together and do this thing together በሚለው ነው ማስበውና keep going brother ከጥያቄ So I mean I guess cuz which I mean, you know, Amara people never necessarily had any real organization ማለት ነው እና ሁሉ ጊዜ በኢትዮጵያዊነቱ ስለሆነ we don't really know how to get together malatino. Most of us, obviously, we were raised just as Ethiopians. So when it actually comes down to being Amara, like, we don't even know how to be Amara malatino. You know what I mean? Like, we know it's just like, okay, it's kista manaman injera mablat manam kurtu mablat manam, but it's just like, this is like just like the things that we do, but at the same time it's just like we don't really know what that means. And not everybody else gets to be proud of their ethnic group, and we actually celebrate everybody else's ethnic group. And not it's just like, yeah, so it's just like we have to understand like where we fit within all this. And not we are literally the glue of Ethiopia. And now Ethiopia Memphis no like must better me fallugut እነዚህ ሰዎች ማለት ነው. They want to break that spirit because Memphis በኢትዮጵያ ውስጥ ነው ያለው እንዳለ. It doesn't matter what your religious belief is, what ethnic group they are, ምናምን ማለት ነው. Because you can see an ethnic group that's in Ethiopia and a neighboring country, መንፈሱ ራሱ አነጋገሩ ሁሉ ነገር የተለየ ነው እና ያንን መንፈስ መተው
they want to completely change አገራችን ማለት ነው and not we see the attacks happening and my thing is it's like I don't want to sit here and keep having the same repeat like conversation or keep crying about the same thing because we keep seeing the same thing happening over and over again and not this is not going to stop by the way it's not going to stop but we're the ones who have to make it stop ማለት ነው and not if we don't get together if we don't unify and really stand up to this ማለት ነው በዚሁ ነው የሚቀጥለው ማለት ነው እና so we have to be comfortable with standing up and creating an amara like essentially like a amara group ማለት ነው you know what I mean and it's completely fine and anybody who's with that cause can join the cause ማለት ነው it's not like discriminating ምናምን ማለት ነው and now it's like at the same time we all are aware that there's other ethnic groups that have been attacked ወደዛው ብዙ ሳንገባ ማለት ነው we know this but at the same time it's not like this we're not acknowledging that we acknowledge that but we understand what's happening if you take down Amara you can take down all the other smaller ethnic groups easily after that ማለት ነው and now so it's just like I obviously will encourage anybody who's watching this live that is it doesn't matter what your ethnic group is literally at the end of the day ሁላችንም ኢትዮጵያውያን Exactly, but it's like የነሱም cause ናቸው የኛን cause is የነሱም cause ነው you know what I mean so የአማራ genocide የጉራጌም genocide ነው የሚሆነው የጌዲዮ genocide የሁሉም ነው የሚሆነው and that it's just like this is an important time for everybody to unify under this ማለት ነው and then it's like obviously we have a lot of issues with some of the recent protests and not the protests that happened in Seattle I was there I witnessed that whole thing Dagmawi ማለት ነው like that was his sign I actually held for the rest of the day because አንድ ሽማግሌ መጥቶ ያንን sign መጥቶ ሊቀደው ሞክሮ ነበር ከሱ ነጥቄው I held on to it for the rest of the protest ማለት ነው እና it became a protest against a protest but at the end of the day and yeah we shouldn't even really focus on like creating a wedge and a divide between these people because when I was at that protest I seen people that were looking at us as if እኛ junta ሌባ ናችሁ ምናምን እየተባባለ ያሉን they didn't know clearly what we were whatever but some of them had an agenda some were stuck in the middle some of them saw the sign and was like okay this is true what you're saying is you know and they were conflicted so our position it can't be to push people away we want to bring people in ማለት ነው we want to make sure like yeah we don't want to be emotional we don't want to be manaman or but ጥላቻ or but anger or manaman አይደለም it's just like this is long haul this is long term ማለት ነው so it really requires us to be very focused determined not emotional but we have to be strategic and logical in the way we do things ማለት ነው እና so we have to always keep that in mind we shouldn't focus on everyone who's trying to deviate us away from what we need to focus on distracted no in general exactly and we're not begging for our freedom by the way too we're not asking for our freedom because we're like oh stop I'm not a genocide it's just like we're demanding it and we're going to make it happen so like I said everybody has to realize that ሚቱዬ ስለ ማክሰኞንም ጨምረሽ ለብዙ ነገር እያለቀሽ ነው you appreciate you ነገ ወደፊት ሴሌብሬት የምናደርግበት ጊዜ ሩቅ አይሆንም trust me ዛሬ ጭንቁን ጊዜ አብረን ወተን እንዴ ላይቱ አይናቀሻለን ያንቺ ብዙ ባዘራ ያረጋግኝ yes no go get over there so many people had questions from Seattle about the protest on Saturday they said like it's not a good day like to protest on that day because I think many offices are closed on that day so what did you guys decide about that like so many friends of mine were asking me about the protest on Saturday will that be a good day to protest? So for our first protest, just for the schedule of the organizers, we are going to protest on a Saturday. Obviously, we're not going to be like outside of any office building. Where we're protesting is like the main location where like all the protests happen in Seattle. So it's literally in the middle of downtown Seattle. There seems to be some confusion that it's at a park. This is not an actual park. It's kind of like it's just like a space in the middle of downtown Seattle. And there's going to be a lot of traffic there. And our goal, to be honest, I mean, I would love for Ethiopians to come out. As many Ethiopians as they can come out. It's a Saturday, so I don't see anything wrong with that.
But really the goal here is to get people outside of our community to be aware of what's going on. So that's, I think, the most important part here is because we know what's going on. Ethiopians know what's going on, you know? They've just chosen to either be in denial or they don't want to associate themselves with that because they're not brave enough or they don't care. It's, you know, either of the three. So for the first one, it is going to be at Westlake Park. It will be in downtown Seattle. And we're planning to be consistent. And no, it's not tomorrow. It's April 10th. So next Saturday. And I'm going to post it too. I haven't posted it, but we're just editing some stuff. So we'll post it. So please tell your friends to come out. I'll send it to you too with the address. I hope that doesn't deter people from coming out. I don't think it matters that we're standing outside of a federal building where we're standing. The goal here is to get the message across first, and then we can kind of like worry about those other things. Lucy, ጥቁር በጥቁር ነው የሚለበሰው ያልነው dress code. Yeah, that's a really good idea. There won't be no music. There won't be no dancing. It's all about like no music. No. You know, we ain't gonna do that. Yeah. I would also like to encourage people that are in the chat that are commenting to also include like what city you're from, you know, include the city you're from, and then if there's organizers within this live that is from that city, put your city out there and say I'm an organizer, you know, and then it's just like let's connect these things, you know. Or if you guys want to send me a DM and just tell me, hey, I got something going on in, you know, Dallas, Texas, or I got something going on here, send me a DM, because I get people who ask me questions like, oh, I'm looking to see if there's something going on here or going on here. So it's just like, let's see what we could bring together. There's clearly something going on in DC. So there's posts there. I see there's people that want Atlanta, of course, Maryland, DMV. Okay, so there's clearly DC, Atlanta, Seattle. We got one there's going on. amazing people out there. Cool. Unite Miaragacho. I'm seeing like Toronto. A lot of people commenting, like everybody. I mean, anybody can DM us all. But for example, like Mitu is going to be. I think Mitu, your protest is on Tuesday, right? Yes, I know Ours is on Tuesday, yeah. Yeah, so maybe you should talk a little bit about your protest and, you know, maybe who they should reach out to and promote that real quick. And everybody who's from DC, if you don't know Mitu, you know, reach out to her and please show up, you know. Don't just like come sit here to like listen to us talk, you know. It actually take action if you're available at that time and day. If it doesn't like affect your schedule, all it takes is, you know, 1 hour of your time. So make sure that you guys go out and support them in DC. And it's not necessarily supporting Mitu, it's supporting your own people. So we can't just be like all about talk, you know. Sometimes I notice that it's easy for us to write emojis or heartbreak emojis or crying faces, but what are we doing as individuals to actually be a voice? We have to actually take action. If you don't do that, like your emojis and sending people messages is, to be honest, very pointless. So if you guys are available, like go support her. That's a huge thing that's happening. I know the first time that Mitu went to the protest in DC, the Ethiopian Eritrean protest, you know, she was treated very badly for being a voice. So this is also a way of showing our sister that, you know, we have her back, and you know, setting a good example of a real reason to protest, you know. You would send me, I'll make it clear. አንድ ነገር ግልጽ ላድርግላችሁ። እዛ ቦታ ላይ የሚያስቸግሯችሁን ሰዎች ቪዲዮ ቅረጹልኝ. Send it to me. Those are the things. Don't fight back with them. No, we're going to expose. And then we can sue them. Like, don't fight back. That's what I did. We're not fighting back. What we do is we're going to expose. ምንድነው የምናደርገው? እነዚህ ሰዎች ምን ሲያደርጉ እንደነበረ በሞቱ ሰዎች ላይ የሚረማመዱ ሰዎች እንዳሉ ስለምናውቅ እነሱን ኤክስፖዝ ማድረግ ነው። የዛኔ they will stop coming. ለዓላማ የሆኑን ሰዎችን ይዘን መንቀሳቀስ እንችላለን. Trust me. እንደ ማንነታችን የሚያሳፍር ማንነት አማራ ኑሮት አያውቅም። Read history. እኛ ብራግ ማድረግ ስለማንወድ እንጂ ወተን እንዲህ ነው ስለ አማራ መስፈን ምናምን ስለማንወድ እንጂ እንደሌላው ጉራጌ እኮ ዘረኛ አይደለም፣ ግን ስለ አቦ ጉራጌ ብሎ ነው ዘፈን የሚጀምረው።
you know the only people that ብዙ የትግርኛ ትግራይ ብሎ የሚዘፍንል ብዙ አለ ጎጃም ጎንደር ወሎ ገለመሌ ሸዋ ከማለት ውጪ አማራ ብሎ እንኳን ሶስት ዘፈን የለው አሁን እውነቴን ነው ማራ ሁሉም ስለዘሩ ብራግ ያደርጋል we never did that we never ever did that ለምን we know who we are የግድ ወጥቼ ያዙ ይልቀቁኝ ማለት የለብኝምና አሁን ግን የሚደረገው ነገር reality እስከሆነ ድረስ በቶሮንቶ ያላችሁ ወንድምናቶቼ there will be people እናገኝላችኋለን ሰዎች እመኑኝ በየዓለሙ ያላችሁ ወንድምናቶቻችን ዲኤም እስከተደራረግን ድረስ ሰዎች እናመጣለን ሰዎች ይገኛሉ በዛ ቦታ ላይ ለውጥ እናመጣለን ያንን እኔ ስለማቃቸው ነው የኢትዮጵያ መንግስት ፈጣሪ መስክሬ እንደነሱ ፈሪዎች የለም ፈጣሪ መስክሬ ነው የምላችሁ በአንድ ስልክ እንዴት እንደማንቀጠቅጣቸው ያውቃሉ they know it ግን የኛ ሳይለንስ ነው ማለት የኛ ህዝብ ይሄን ነገር በውጪ ወተን ሪዛልቱን ስላላመጣን በውጪ ተሰባስበን ሳይሆን ግን ሙሉ በሙሉ 100% በአጭር ጊዜ ውስጥ ይሄ ነገር ቆሞ የምናይበት ነገር ሩቅ አይሆንም ስለዚህ we gotta go move forward we have to do that እና ያ ነገር ላይ በደንብ አርጋችሁ የሶስት ወር ስራ it's only going to take the max 3 months ይሄን ነገር ለማድረግ እኔ ፈጣሪ አንዳንዴ ማመሰግነውም እምደነግጠውም ነገር አለ እመቤት የመስክ ፍራቻ ያቀኝም ሚሊየን ሰው ተደርድሮ አልፈራም ነው ይሄዳል that's me I don't know why but I can do it መሞት አለ አቃለሁ ፍራቻው ግን ውስጥ የለም እንደዛ ተደርጌ ያደግኩኝ ሰው ነኝ ለዓላማዬ እምፈራው ነገር የለም ምንም ስለዚህ ጻናቶች ምንም በማያውቁት እየሞቱ እኔ ለዓላማ ወጥቼ በሞት የሚያሳሳይ ነገር የለም ላመንኩበት ነገር በሞት የማያውቁ ንጹሃን እየሞቱ ናቸውና እዛ ላይ ሌላው አንድ የሚጀምረው ከእንትን ነገር የአማራ ቤተሰብ ወዳጆች ሆናችሁ ፕሮፋይላችሁን ስታፕ አማራ ጄኖሳይድ የሚለውን ብታረጉልን እሱ አንድ ስቴፕ ነው አንድ ስቴፕ you walk the talk አንድ ስቴፕ ብዙ ያየው ነው እዚህ ጋር ፕሮፕሮ let's do that first ፎቶአችንን መለስ አድርገን እቺ ስታፕ አማራ ጄኖሳይድ የሚለውን ወደፊት ብናመጣው አንድ ስቴፕ ተራምደናል ማለት ነው አብረን የምንሰራቸው ነገሮች እየተስተካከሉ ይሄዳሉ ማለት ነው ወንድምና እህቶቼ በፍቅር ነው መጠይቃችሁ you know you can do that ገባ የተለያየ ኮሜንት ያዩኝ ነበር እንዳላቋረጠ ብዬ ነው ይሄን ዮኒ የቀድም ዝም ያልኩትና ብዙ ሰው የመሰለው I think we gonna like to support Abi definitely not out of your mind Please, guys don't confuse it with that ይሄ የራሳችን የአማራ ሰልፍ ነው የምንወጣው ምክንያቱም ይሄ stop genocide in Ethiopia stop Amhara genocide in Ethiopia ነው እንትናችን ራሱ ማለት ነው መፈክሩ እና ምንም ጭራሽ መንግስትን የሚደግፍ ነገር የለውም መንግስትን ነው የምንቃወመው ምክንያቱም እየተደረገ ያለው ነገር ትክክል አይደለም እየሞቱት ያሉት ሰዎች ፍትህ ማግኘት አለባቸው ለሱ ነው ድምጽ ልንሆን የምንወጣው እንጂ እንደሌላው ሰልፍኛ ሙዚቃ ዳንኪራ እየጨፈርን አይደለም ይሄ የእውነት የሐዘን ወር ነው በጣም ለኛ እሱን ኤክስፕረስ ለማድረግ ነው የምንወጣው እንጂ ማንንም ልንደግፍ አይደለም የምንወጣው ድምጽ መሆን ላልቻሉት ድምጽ ለመሆን ደማቸው ለፈሰሰው ወገኖቻችን ድምጽ ለመሆን ለታሰሩት ለታፈኑት ወገኖቻችን እህቶቻችን ተማሪዎቹ ስንት ተማሪዎች ናቸው እስካሁን ደስታፈነው የቀሩት እስካሁን ይሄው ከስንት ቀን ኦልሞስት ሁለተኛ አመታቸው መጥቷል መሰለኝ አሁን አይደለም ምንም የተባለ ነገር የለም እስካሁን ታፈነው የተቀመጡት የአማራ ተማሪዎች ከዩኒቨርሲቲ ታፍሰው ይሄዱት ስለነሱ ምንም ጀስቲስ የለም ይሙቱ ምን ይበሉ ይሄው እናቶቻቸው እስካሁን እያለቀሱ ነው ሚጦሯቸው የነበሩት ልጆች የ18 የ19 አመት ልጆች ናቸው ታፍሰው የተወሰዱት ለነሱ ድምጽ መሆን ለሞቱት ወገኖቻችን ድምጽ ለመሆን ነው የምንወጣው እንጂ ሌላ ምንም ከመንግስት ጋር የሚገናኝ ነገር አይደለም there is no way ኛ መንግስትን ሰፖርት የምናደርገው እንደዚህ ህዝባችንን ከግራ በቀኝ ከሰሜን ደቡብ ምስራቅ ምዕራብ እየጨረሰ ህዝባችንን እሱን ሰፖርት ልናደርግ አንወጣም እዚህ በአማራ ክልል እያረደ ይጨርሳል ትግራይ ክልል ጦርነት ከፍቷል በየአቅጣጫው ህዝባችን ደሙ እየፈሰሰ እያለቀ ነው ሁሉም ወገኖቻችን ናቸው እኛ የማንንም ሞት ሰፖርት አናረግም ጦርነት የሚሞቱትም ወገኖቻችን ናቸው ምንም አብዛኞቻቸው ጥላቻ ቢኖራቸውም ለኛ እኛ ደግሞ አስተዳደጋችን እንደዛ አይደለም ትግሬ አማራ ሁሉም ብሄር አንድ ላይ አንድ ቀበሌ ግቢ ውስጥ ነው ሆነን ያደግነው ይሄ ነገርኛ አማራ ውስጥ ብዙ ጊዜ የለም እንደ አይነት ጥላቻ እኛ የለንም
ከሙስሊሙም ጋር ከክርስቲያኑም ጋር አብረን በልተን ጠጥተን ያደግነንና እነሱ አይኑ በዚህ ሰዓት አብዛኞቻቸው ጥሩ ስሜት የላቸውም ለአማራ እኛ ደግሞ እንደነሱ መሆን የለብንም ዛሬም ሳይሆን ድሮም ነው እነሱ ስለዚህ ስለምናረጋው እንጂ ዛሬም ሳይሆን ድሮም ጀምሮ አማራ ሲባል የሆነ የሚነዝራቸው ነገር አለ ዝም ብሎ ይመጣልች ኦኬ ኢየሩሳሌም you can contact ኢየሩ በጣም ጎበዝ ናት ፒና ረጋታለው በጣም ጎበዝ ሴቶቻችን እኔ ያፈርኩ ነው እውነቴን ነው የምለው ብዙ ወንድ ያለ በየቦታው ላይ በታብዛኛው አቤሎ ማየት ይችላል እዚህ ጋር ብዙ ቶቻችን እነ ፊዮሪና እነዚህ እነ ሚጡ እነ ኢየሩስ ሌሎችም አብዛኛው ሴቶቹ ናቸው እና አነጉም ኤሌ ያንዳንዱ ብታመጣ ሴቶቹ ናቸው እዚህ ነገር ላይ በጣም አርገው ብትሄዱ እስራኤል ሀገር ብትሄዱ ቤተ እስራኤላውያን አብዛኛዎቹ ሴቶች ናቸው በዚህ ነገር ላይ እነ ኤደን እነ ቅድስት የሚባሉ እናንተም ጋር ቅድስት የምትባል ታለቻችሁ ብዙዎቹ የሚሰሩ ሴቶቹ ናቸው I don't know what happened to the guys I don't know I don't know I really don't know either honestly it's just I mean ምን ውስጥ ነው ያሉት የሚለው ነገር እያስደነገጠኝ ነው ከሚገባው በላይ በጣም እያስደነገጠኝ ነው ምን እየሰሩ ምን እያደረጉ ነው ያሉት ያዩን ያትፍረድባቸው ምን ያደርጋል መሰለ ድምጽ ለመሆን ስትነሳ ፔንህን ኤክስፕረስ ለማድረግ ስትነሳ ክንፍህን ይመቱሃል ማለት አንተ የራስ ጥንካሬ ኖር ኖ ብለሃል ሰማን ብለህ ካልወጣ they will try to push you down like እንድታወራ ያርጉም ገባ ዘረኛ ይሉሃልና አንዳንድ ሰው የራሱ የሆነ ደካማ ፓርቲ ኖራልና እንዲስበው ይለካ ይዘረኝነት ነው እንዴ ይልሃልና አትፍረድባቸው ድምጽ እንዳለው እየጎተቷቸው አንዳንድ ቦታም ራሱ ያስፈራራሉ you know just በቃ they just try to you know they try to scare you or something like that you know አንድ ቦታ ብትሄድ ምናምን ሁካ ቤት ብትሄድ ምናምን ይረባርባል you know and that's like if you don't also have like people behind you that's going to stand with you then it's just like በቃ አንተ ብቻህን ሁሉ ጊዜ ማለት ነው so it's like አንተ ብቻህን ቁመህ እንዴት ነው የምትናገረው ማለት ነው so አሁን የምታያቸው ሰዎች is like በቃ ብቻቸውን ደፍረው በቃ I'm going to stand for it and not like መስዋዕትነት ማለት ነው so አገር ቤት ራሱ ግንባሩን ሰጥተው እንደሚሞተው like እንደዛ ማለት ነው እኛም ማለት ነው you know it's just like this is like our own way of fighting ማለት ነው so ጦርነት ቢሆን በቃ this is we're doing our own war ማለት ነው እኛ በእኛ በኩል ማለት ነውና so እዚህ ላይ I think you know we definitely have to just make sure we're staying relating to the solution ማለት ነው and not we know clearly what's happening we know where Amaras are dying we're dying left and right you know and not so we have to clearly I really want to push people to organize and not I seen one where you pinned somebody from California who said he's an organizer people from different parts of California you got to be willing you know obviously to maybe drive to a different location we got Anagu ለረጅም ጊዜ አማቃት ጓደኛዬ ናት she's loyal being Ethiopian as well as Amara በጣም በሚገርም ሁኔታ ብዙ ነገር የምትሰራታችን ናት በጣም ቀጭናት ምንም በቀጥን ጠጅነኝ የምትል አይነት ሰው ናትና always been there always በገንዘቧ በጊዜዋ በመኗ you know she got beautiful kids and a husband as well but that doesn't stop her she keep going እና እሱ ነገሯን በጣም የማደንቅላት እህታችን ናት በዚህ አጋጣሚ you know shout out for you እውነት ለመናገር ብዙ እህትና ወንድሞች ያላችሁና honest to god አሁንም መስራት ይቻላል እንትና የሚባል ለይሌ ከቢኒ ጋር አብራ ነው የምሰራው እርግጠኛ ነኝ ቢኒያም ግዛው ቀጣው የሚባል ልጅ ታውቃላችሁ እና ቢኒያም ግዛው he's an amazing dude yeah he is በጣም ጎበዝ ልጅ ነው ቢኒ በጣም ጎበዝ ነው ብዙ ልጆች አሉን ብቻ እነ ቴዲን የምታገኙ ሰዎች ካላችሁ እሱም በጣም ጎበዝ ነው ስለዚህ ብዙ ስላለን አሁን ፈርተዋል አሁን ምንድነው የሚጽፉት ከመንግስት ሁሉ ጊዜ የሚመጣ ነገር አለ ጃስ ባልኩ ቁጥር እኔ ሩዋንዳ ማረግ ወዳለው የሆነ የሚጽፉት ነገር አለ ወጣው እንደዚህ ሰው በመገደሉ ነጥሎ አማራ እስካላለ ድረስ እንደማልፋታ ያውቃል ነጥሎ አማራን እየገደላችሁ እስካላለ ዶክተር አብይ እንደማልፋታ ያውቃል ያንን አምኖበት እነዛ ቴሮሪስት ግሩፕ ብሎ እስካላወጣቸው ድረስ እንደማልፋታ ያውቃል
እኔ ብቻ ሳልሆን ብዙ ኢትዮጵያውያን አሉ አጀንዳችን ትክክለኛ አሁንም የምንለው ስታፕ አማራ ጄኖሳይድ እና የራሳችንን ፓወር የማጠናከር ስራዎች ነው የምንሰራው ፋይናንሻሊ the first thing እንዳልከው ቅድም አማራ አዌርነስ ጋር ብትገቡ አማራ ፋውንዴሽን ብትገቡ አማራ የሚለው ላይ ነው ፎከስ ማድረግ ያለብን ይቅርታ አርጉልኝ የወሎ የጎንደር የምን መስሚያ ይጥጥ ነው አማራ ሁሉም አማራ እኩል ይሄ የጎንደር የጎጃም የምናምን የሚባለው ላይ መግባትም መስማትም አልፈልግም we are one እሱን ነገር መቀየር አለባቸው ወንድምናቶቻችን ገባ ያንን ነገር ቀይረው በአማራ awareness ውስጥ በአማራ ፋውንዴሽን ውስጥ ካደረጉት ውጤቱ የላቀ ይሆናል ለአንድ ነገር ለመላው አማራ ስለሚሆን ነገሩ ይቀየራል የሚፈልጉትኛ ጎጃም ጎንደር ወሎ ይያልን እንድንከፋፈል ነው ይሄን አጀንዳ የሚሰጡን ምን የመሰሉ ሆዳሞች አሉ አማራ ውስጥ ስለዚህ በሱ እንዳትጠለፉ ወንድምናቶቼ ጎንደር ብረት ሲል ኖ ለምንድን ነው አማራ ብረት ማትለው ብላችሁ የመጠየቅ ወሎ ብረት ሲል ኖ አማራ ብረት ለምን አትለው ብላችሁ የመጠየቅ ጎጃም ብረት ሲል አማራ ብረት ለምንድን ነው ማትለው የሚለውን ጥያቄ እስካላነሳችሁ ድረስ እነሱ ኮንፈርት ተሰምቷቸው የሚፈልጉትን እያደረጉብን ነው ስለዚህ we have to unite together ሁላችንም በአማራነት ወተን ውጤታማ የምንሆነው ጊዜ ሩቅ አይሆንም ይሄን ነገር እንዳትረሱት በመሃል እንዳትጠለፉ ለማለት ነው we are one መስሎ ለሚታያችሁ ደግሞ ይሄ ዘረኝነት አይደለም ተመርጠን የተገደለ ስለሆነ ነው መርጠን እየጮህን ያለ ነው እንጂ አማራ መቼም ዘረኛ ሆኖ ያቅምኛ ዘረኛ ብንሆን ኢትዮጵያን ከዳ ነበር we don't explain nothing for nobody we don't Ethiopia forever we don't and that's the thing we don't even have to explain all that we fight for it እንዳትሰሙ ዘረኛዎች አንተም ዘረኛ ቢሏችሁ ራሱ እንዳትሰሙ ይሄ ዘረኝነት አይደለም በትገቡ ምን እንደሆኑ እናውቃለን እንደዚህ የሚሏችሁ ሰዎች ለግረብ ማንን እንዳገቡ ምን እንዳገቡ find out የነሱ ተቆጣጣሪ ናቸው be smart okay I want to stay on topic real quick you guys so I was texting my friend and telling her if she could put it here so some of the people that were asking you know how do I get involved I don't know where to start I don't know anybody so tomorrow the Amara Association of America is having a Zoom call Yoni if you could pin it my friend Hermie put the information there so that call is to pretty much you know get to know other people and to help you learn how to become an advocate if you don't know where to start. So go ahead and click the link. And also you can go to their website. So all the people that are like, oh, I want to get involved. I don't know what to do. I don't know where to start. That's probably a really good place to start because obviously, you know, Tedros has been doing this his whole life. And especially for the youth who don't have, maybe you don't have friends or you don't have people in the state that you live in or the older people. There's going to be Amaranya and English speakers. So definitely join the Zoom call tomorrow. Most English speaker ne ያላችሁት የፈረንጅ ብዳ በልታችኋል እያልኩ አማርኛ ከሚናገር ይልቅ እንግሊዘኛ ቢናገር ይበልጣል appreciate that የምትኖሩበት environment ስለሆነ appreciate that I will never complain it's a good thing የሚረዳውም እዚህ ሀገር አሜሪካን ሀገር በደንብ አድርጎ እንግሊዘኛ መናገር ነው አማርኛ እንወዳለን እናከብራለን ግን ለዚህ ለምንፈልገው ነገር absolutely እንግሊዘኛው አስፈላጊ ነው ብያምናለሁ አማርኛው ምን እንችላለን እናቀላቅለዋለን ለነገሩ በእንግሊዘኛ ያወራን you know will motivate the young people ማለት ነው too you know you're right the young generation so we want to bring everybody into it አማርኛው የሚችለውም የማይችለውም but yeah I mean we just you know we got to stay on track stay focused ያሉ ነው apologize እንትኑን ኮፒ ማድረግ አልቻልኩም እያሉ ነው ምን ታርጉ መሰላችሁ just in case copy ማድረግ ካልቻላችሁ if you can't copy it just send me a DM I'll send you the link you do need to register so like I would register today tonight because it's actually a registered call you can't just get into it but just send me a DM and somebody Yerus I think Yerus commented I don't know if you were here Kadem Yerus we did talk about the protest in DC and I think Yerus wanted to come in so I'm gonna in what I'll go ahead and I just want to come Wait can you block Abiti Mamu Mibalo can you please block him
He just commented now ከንትና በላይ ከፊዮሪ በላይ አለ አራገኘው ማሞ ብለሽ ነው ጨርሻ ካንዳል It doesn't take me that long, trust me. We won't get mad anymore. We will like kick your ass out from our page, bro. There you go. That's what we do. So Yoni, if you could, if all the organizers from different states or different cities, I would say should DM you and give you information or contact information, and then Anta maybe Banta side, like if there's something maybe you could post that kind of gives a way for people to. Babe, like call mama real quick. Okay, they seen that one. You got a bottle. I know. That'll give people like a. Yeah, he's bothering me for a minute. Thank you, babe. Okay, and not so if organizers can reach out to you and give you like contact information, and then if people want to get in contact with the organizer, then they can reach out to you and figure out who's organizing. And then those cities that don't have organization, you can organize amongst yourselves. You could literally get with a group of your friends, wear black clothes, grab your flag, grab a few signs, just go out there, have somebody take a picture of you, represent your city, and put that out there. That circulating has impact. So it's just like we want to focus on just, even if it's one small impact, it's just like a butterfly effect, so it's just like a small gust of wind will become something real massive later on, so it's just like it transfers. So hey, energy transfer ማስደረግ አለብን. So let's በዛው እንቀጥል, let's keep having these conversations, let's keep getting involved, and yeah, and በዚህ ሰዓት I'll always be here ማለት ከበኛ 8 or 7 ለእናንተም early እንዲሆንላችሁ በሱ እየገባ completely ነገሩን ሌላ ሌቭል እንደምንወስደው እርግጠኛ ነኝ። ማክሰኞ ላይ you will be surprised. Me too. ያለቀሽውን ባለፈው I promise you it's going to be another way. You'll be very thankful for that. And Abelo, I appreciate you. No problem. Follow you back. Dem አድርገኝ አንዳንድ ኢንፎርሜሽኖች ከያለውን ሁሉንም ጆይን አድርገን አንድ ቀን ደግሞ የሆነ ዲሲ ወይ ሲያትል መተን the whole thing. Oh yeah. ብዙ ነገር እንደምናደርግ እርግጠኛ ነኝ። I'll come out there and visit you, bro. Absolutely. Anytime, my brother. መልካም ጊዜ ይሁንልህ. Thank you, brother. We really No problem. No problem. Thank you, Abel. Thank you, Abel. Amazing dude. Abel's a good guy. Oh my God. But, woo! እንደዚህ አይነት ወንዶች ሲኖሩ ዮኒ በእውነት እኔ I am so happy. proud. እንደዚህ like ማለት እኔ በጣም ደስተኛ ነኝ። እዚህ ደረጃ እንኳን መድረስ ማለት አይቆጨኝም ከዚህ በኋላ በእውነት ነው የምልህ። ምክንያቱም ያስገባኝ እያለች ነው ወይኔ ነው እንት ፊዮሪን አንዴ ቢሆነ መናገር የፈለገችው ነገር ነው። አይ ነው ፊዮሪ give me 1 second እየሩም አለችኝ ቅድስቴ send me a link ከላ ኤሮ ላይ ገብተሽ ላኪልኝ እናቱ ከቅድም ጀምሮ ስትለኝ ነበር I apologize. Yes, she did already. እየሩም ፊዮሪም ልካችሁልኛል. I get that. You guys the Zoom meeting, you guys. So the link, if you can, I don't know if you can, I guess you might not be able to copy, but you can send oh my God, hi Kadist. Hi. Kiddy, I'm sorry. I'll call you በጣም I apologize. I'm so happy to see you. By the way, I want to start with saying how I hope you understand. You understand English, right? Yeah. I am like so inspired. I am so proud of you. When I watched you speak at the Colorado protest, I mean, I was literally crying. You really spoke from your heart. I'm so proud of you, and you inspired a lot of people. You inspired a lot of young people. I mean, your video was shared everywhere, and that's what like a lot of people don't understand. You don't need 100 people behind you, and it takes a special kind of person to be a leader. A lot of people are followers, but you're a leader, and just keep that attitude. And like we all have to continue to like lead, and people
when you lead, people follow. So I just want to let you know I'm super proud of you, and I'm so happy to meet you on here. ያው የዛን ሰዓት በጣም ላይክ እኔ አልችልም ማለት እኔ አሜሪካ ከመጣሁ ገና 2 ዓመት አልሆነኝም ኢትዮጵያ ውስጥ ሆኜ ሁሉን ነገር አውቃለሁ የዩኒቨርሲቲ ተማሪ ሆኜ ነው የመጣሁት ላይክ በሁሉም ዩኒቨርሲቲዎች አማራ ተማሪዎች በየቦታው ይታረዳሉ በየቦታው ሴቶች ይደፈራሉ በየቦታው አንገታቸው ተቆርጦ በየዩኒቨርሲቲው ላይክ እኔ ኢትዮጵያ ውስጥ ያሉ የኢትዮጵያ ይጠቅላላ የሴቶች ጉዳይ ተማሪዎች ህብረት የሴቶች ጉዳይ ኃላፊ ነበሩ በሁሉም ዩኒቨርሲቲ ዞራለሁ አክሱም ላይ ሄዳለሁ ጀም ነበር አምቦም ሄጄ ነበርና አውቃለሁ ማለት የአማራ ተማሪዎች ራሱ ቤተክርስቲያን ነጠላ ይዘው ሁሉ መልበስ አይችሉም አማርኛ መናገር አይችሉም እና ሁሉ ነገር ስለማቀው በቃ ልናገር ስል ላይክ በቃ ውስጤ ሁሉ ሞልቶ መናገር ራሱ አቅቶኛል በቃ ምንም መናገር አልችልምና ኮሎራዶ ባለፈው ልናገር የነበረው በቃ ላይክ ምን ብዬ ልናገር በቃ የምናገረው ነገር የቃላት አጠረኝ ቃላት የሆነ ሰዓት ላይ የሆነ ነገር በጣም ከመጠን በላይ ሲሆን ቃላት ያጥራችኋል አይደለ ልክ እንደዛ ማለት ነው እና አሁን ራሱ በቃ ምንድነው ግን ምንድነን ንኩ አማራ የሚባለው ብሄር ግን ምን አይነት ብሄር ነው ብዬ ራሴን ራሱ ጠይቀዋለሁ የእውነቴን ነው ኢትዮጵያ ውስጥ ለመጀመሪያ በአለም ላይ አይሳይስ ራሱ እኮ ፊቱን ሸፍኖ ወይም የሟቾቹን ሸፍኖ ነው እኮ የሚያርደው ኢትዮጵያ ውስጥ ግን ከመሞታቸው በፊት ከመግደላቸው በፊት ሰልፍ ይነሱበታል ከሞቱ በኋላ ከስከሬ ላይ ደግሞ ሰልፍ ይነሱበታል በጣም ኩረሚ በጣም ነው የሚገርም ነው ለውጥና መጣ ይሄ እኮ አሁን እኛ ማሮፍ ዩኒቲውን ፈርቶታል አማራው የፈራው ምንድነው አማራ ነኝ ካልኩ ኢትዮጵያ ትፈርሳለች የሚለው አስተሳሰብ አማራ ጋር አለ ሌላው ጋር የለም እንዳልኩሽ ኦሮሚያ ላይ እንደነገርኩሽ አንድ ሰንደቅ ዓላማ ይዞ ለአንድ ደቂቃ ሰው ቢቆም ይገደላል ትግራይ ላይ ሄዶ የኢትዮጵያን ሰንደቅ ዓላማ ይዞ ይገደላል አሁንም አማራው ፍራቻው የነበረው ምንድነው ወደ አማራነት ከመጣው ኢትዮጵያ ትጠፋብኛለች ብሎ ያስባል ያን ምን አድርገውታል አማራን ብሬን ዋሽ አድርገውታል የኢትዮጵያ ጠባቂ የኢትዮጵያ እንደዚህ አድራጊ የኢትዮጵያ እንደዚህ ፈላጭ የኢትዮጵያ በዚህ ገብቶ ተብሎ ተይዟል ብሬን ዋሽ ተደርጎ ራሱን እንዳያደራጅ ራሱን እንዳይከላከል ለራሱ እንዳይሆን አድርገውታል ኦን ፐርፐስ ሌሎቹን በደንብ በእግራቸው አቁመው መሳሪያ እየሰጧቸው ለገዳዮቹ አዳዲስ መሳሪያ ነው ያዙት የሚገርም እስራኤልና ቱርክ ራሱ እኮ የሚይዙት መሳሪያዎች እኮ የሚይዟቸው መሳሪያዎች የመኪናቸው ፒካፕ ታርጋ ቁጥራቸው ላይክ እንዴት ነው በቃ ኦሬዲ እኔ ኦሮሚያ ክልል ውስጥ 3 የታጠቀ ኃይል አለ ኦነግ ብልጽግና ደግሞ ሌላ ደግሞ እንትና ያደራጁት ደግሞ ሌላ ኃይል አለ እነሱ መልስ አብደሳ ደግሞ ያደራጁት 3 ታጣቂ እንዳለ ኦሮሚያ ክልል 3 ታጣቂ እንዳለ ግን በጣም በእርግጠኝነት መናገር እችላለሁ ኦኬ በጣም ማለት ሲቀጥል አታስቡ እያገኘሁት ነው አንቺ አውሪ ኪድዬ ሲቀጥል ደግሞ ማለት ነው እኔ ማለት ኢትዮጵያ ውስጥ አማራ ላይክ አንዳንድ ሰዎች በሚዲያው ወጣችሁ ስለ ዘረኝነት አትስበኩ ምናምን ምንም የሚታሰብ ነገር አይደለም አማራን ስለ ዘረኝነት 40 አመት ብትሰብከው ዘረኛ አይሆንም ኔቨር ኤቨር ዘረኛም አይሆንም መጥፎ ጸባይ መጥፎ ኢሜጅ ይዞ ማደግ አይችልም የእውነቴን ነው እንደዛ ማደግ የሚችል ቢሆን ኑሮ ካሁን በፊት በጣም ብዙ ነገር የተደረጉትን ከ30 አመት በፊት ከ20 አመት በፊት የተደረጉ ነገሮችን አሁን ይዞ የሆነ ነገር ማድረግ ይችል ነበር አይችልም እኔ የተወለድኩትኝ ራያ ቆቦ ነው ደንበር ላይ የተወለድኩትኝ እናቶቻችንን ታርገው እንዳሳደጉና ጉጡ ከቤታችን ጉጡ ባካችሁ ከቤት አስወጥተው ወደ ሌላ ቦታ ይሰዱናል ምክንያቱም ወያኔ አፍኖ ይዞ ሄዶ እንዳይገለን ነው እኛ በትቃይ ነው ያደግነው እኛ ሁሉ የኛ ያማራ ልጆች ትምህርት መማር እንደፈለግን እየለበስ የምፈልገውን ልብስ መልበስ የምንደግፈውን ነገር መደገፍ የኛ ብርቃችን ነው ላይክ እንደ ቅንጦት ነው ትምህርት መማር ቅንጦት ነው ለኛ ግን ይሄን ነገር አሁን ምንድነው ማድረግ ያለብን አሁን ላይክ እያስበላን ያለው አሁን የራሳችን ሰው ነው ጥያቄ በተለይ ይሄ የዋዠቀ ሆዳም አደፓ የሚባል ጨምላቃ ድርጅት ነው በቃ የመጀመሪያ ጥላታችን በነገራችን ላይ አብይ አህመድ አይደለም የመጀመሪያ ጥላታችን ሽመልስ አብዲሳ አይደለም የመጀመሪያ ጥላታችን የኛ አደፓ ነው ይደመር ማለት ነው ኦሮሚያ ክልል አስተዳደራቸው ደህና ስለሆነ ሽመልስ አብዲሳ ስለሆነ ማንንም ተነክቶ አያውቅም ካሁን በፊት እኮ እናቃለን ኦሮሚያ በየቀን ወያኔ ስንት ሲጨፈጭፋቸው እንደነበረ ካሁን በፊት እኮ ኢሬቻ ላይ እንዴት በቦምብ እንዳርከፈከፋቸው እናቃለን
መሪያቸው ዝም ብሎ ስለነበረ የኛ ግን መሪዎቻችንን ገለው አሁን እነዚህኞቹን ያስቀመጧቸው ለሲምፖል ነው የሚያሳርዱ እነዚህኞቹ ናቸው ምን ማለት ነው ሊያርዳቸው ተቀርበው መንግስት ትዕዛዝ ካልሰጠን የሚያርዱትን ማስቆም አንችልም ምን ማለት ነው ይሄ ግልጽ እኮ ነው ግን አንድ ነገር ግን አምናለሁኝ አንድ ነገር የማምነውም ነገር አለኝ በመጨረሻም አማራ ያሸንፋል እውነት ያሸንፋል እውነትን ይዞ መጋፈጥ እውነት ተመነመናለች እንጂ አትበጠስም ግን ከገዳዮች ጋር አብረው አሁን የሚሳለቁብን የሚስቁብን ሰዎች ከገዳዮች ጋር አብረው ያቆሙ ሰዎች ግን እስከመቸም ኤክስኪውዝ አናረግም እስከመቸም ይቅርታ አናረግላቸው never የኢትዮጵያ ህዝብ ግን አንድ ነገር ማወቅ ያለበት ነገር አለ እሱም ከእውነት ጋር መጋፈጥ ነው እውነት ያለው ደግሞ ኢትዮጵያ ህዝብ እውነት ያለው ደግሞ ከአማራ ህዝብ ነው የእውነቴ ነው እኔ ጎንደርና አውቀዋለሁ ጎጃምን አውቀዋለሁ ሸዋን አውቀዋለሁ ወሎን አድጌበታለሁ የፈለገበት ቦታ መጥቶ እንደፈለገ መናገር የሚችለው እንደፈለገ መኖር የሚችለው አማራ ክልል ውስጥ ነው አማራ ክልል ለራሱ ህዝብ አይሆንም እንጂ ለሌላ ህዝብ ይሆናል አማራ ክልል አማራ ነኝ ብለህ እኮ አማራ ክልል ውስጥ አትናገርም አማራ ነኝ ካልኩ ድቃላ ምናምን ኢትዮጵያዊ ብለህ ምናምን ነው የሚለው እንደዚህ ያንን እንኖረናል አሁን አማራ አንዳንድ ሰዎች አማራንን ብለው ለምን እንደማይናገሩ በጣም ፈራለሁ እኔ ራሱ ይገርመኛል ለምንድን ነው አማራንን ብለው የማይናገሩት አማራነታችንን እኮ እየተነጠቅና ያለ ነው ካሁን በፊት ጎንደር ላይ የሆነ ጎይቶም የሚባል ልጅ ገለውታን አሁን ወያኔ ገለውታን እና ለምንድን ነው ጎይቶም የተባልከው አልኩትኝ ወልቃይቴ ነው ምን ቢለይ ጥሩ ነው ወያኔ የነጠቀኝ መሬቴን ብቻ አይደለም ማለት ስሜንም ሁሉ ስማችንን ሁሉ ነው የነጠቀን እኛ ተወልደን የአማራ ስም መጠራት አንችልም በአማራ ስም መጠራት የምንችለው በትግሬ ስም ነው ብሎ ነገረኝ አሁን ገለውታን ወያኔ ገለውታን አሁን እና ብቻ ቃላት የለኝ የእውነቴን ነው በጣም ልብ ይሰብራን በዚህ 3 አመት በጣም ነው ልብ የሚሰምረው አይዞኝ ወዳችን እኔ አንድ ነገር አማራን አሁን የምናለቅሰው በየቦታው በየተገኘው አጋጣሚ እናለቅሳለን የምናለቅሰው ሰው ስለሆነ ነው እንጂ ልባችን ተሰብሮ አይደለም ወይም አከርካሪውን ወይም ነፍጠኛን ሰብሮት አይደለም የኛ ልብ መቼም አይሰበርም ግን አንድ ነገር ሲሰራ እንደ ሰው ይዘገነናል እና ኢትዮጵያ ውስጥ በጣም ነው የገረመኝ አርቲስት በጣም ነው የገረመኝ ድንቄም አርቲስት ብሄር መርጠው የሚደግፉ አርቲስት ብሄር መርጠው እኔ በነገራችን ላይ ኦሮሞም ሲሞት ያመኛል ትግሬም ሲሞት ያመኛል አማራም ሲሞት ያመኛል አባረር ያለው my brothers and sisters እናንተ አልፎ ነው የሚታያችሁ ኮመንቱ እንደገባ ነው ያስወጣው ባራኪ የሚባለው I'm sorry go ahead እኔ የትግራይ እናቶች ሙቱ ልጆች ሙቱ አይደለም የኦሮሚያ እናት ይሙቱ ይገደሉ አይደለም ግን ኢትዮጵያ ውስጥ ያለ ሰው አንድ ብሄር ብቻ ሲገደል ለምን ለይተው ያወግዛሉ ነው ጥያቄ እንዴ አማራ ብሄር አይደለም እንዴ አማራ ሰው አይደለም እንዴ እሺ አማራ ብሄር ነው ተባለ ሰው ስለሆነ ብቻ የዘጠኝ ወር ልጅ ሆዷ ተቀዶ የአማራ ልጅ አይወለድም ተብሎ ተቀዶ እየወጣ አይታችሁታን ከወለጋ ትላንትና ወዲያ አይታችኋታን ከወለጋ መጥታ ልጇን በጀርባዋ ተሸክማ በራብ የተራበ ልጅ በጀርባዋ ተሸክማለች አስከሬን የሞተ ልጅ ደግሞ በፊት ለፊቷ ታቅፋለች እኛ ድሜ እኮ ያላየነው ነገር የለም በእኛ ድሜ ምንም ነገር ያላየነው ነገር የለም አሁን እያልን ያለነው እኛ ኦሮሞ ስለገደለን ኦሮሞን ግደሉልን አይደለም ወያኔ ስለገደለን ወያኔን ግደሉልን አይደለም በህይወት እንኑር የህይወት የመኖር በህይወት እንኑርም አይደለም ሀዘናችንን እንዘን ነው በቃ በሀዘናችን ላይ ደግሞ እንጨት ያስገቡብን ነው እንጨት ተቀሰቁብን ነው እኮ ሀዘናችንን እንኳን ማዘን አልቻልንም እኮ ስለዚህ እዚህ ላይ የሚያዳምጡ 429 ሰው አለ 429 ሰው ትዊተር መክፈት አለበት ትዊተር የኛ ግሩፕ ትዊተር አለና ትዊተር እንትና ፔጅ አለና ጽሁፎች ምንም አይነት ጽሁፍ አያስፈልግም ጽሁፍ የኛ የተዘጋጃለ ኦሬዲ በጣም ያደረጋችሁ በሱ ነው ሴቶቹም ቅድም ማቤሎም በዚህ ጉዳይ ላመሰግነው ፈልጋለሁ ትዊተር ላይ የተጻፈ ነገር አለ ኦሬዲ እሱ የኛ ተዘጋጅተናል አዋልን ጽሁፎች ተዘጋጅተዋል በጣም አይቻለሁ አውዝ ጽሁፎች በቃ አካውንት መክፈት ብቻ ነው የሚጠበቅባችሁ አካውንት ከፍታችሁ ዌብሳይቱን ወይም ፔጁን ልክላችኋለሁ እዛ ገብታችሁ በቃ ኮፒ ፔስት ማድረግ ነው ትልቅ ስራ እንስራ በቃ ምንም ምለው ነገር የለኝም በቃ ቢሄን በየቦታው ማልቀስ እናለቅሳለን ያለው በሙሉ አብዛኛው ያለው ፐርፕል ፕሮፋይል ነው ስታፕ አማራ ጄኖሳይድ የሚል ነውና በሱ ራሱ ምን ያህል ሰው ሬዲ
ምን ያህል እንደተቀየረ አንድ ስቴፑን እያየን እየጨመርን እንደምንሄድ ማሳየት ይችላል። ታኛው አሞታል የሚዘገንን ነገር ላይ ሰይጣንን በልጠውታል በጭካኔ ሰይጣን የማይሰራውን ስራ ነው የሰሩትና ይሄ ነገር ላይ ነው አሁን እኔም ምናልባት ኪድዬ ካልሰማሽኝ ቃል ገብቻለሁ ይሄን ፕላትፎርም አማራ እስኪድንበት ድረስ ይሄን ፕላትፎርም መጠቀመው ለዛ ነው የፌስቡክ ፕላትፎርሜን የምጠቀመው አማራ እስኪድንበት ድረስ ያንን ፕላትፎርም እጠቀማለሁ የማንኛውንም ዩቲዩብ ፕላትፎርሜን ለዛ ነው የምጠቀምበት enough is enough ስለዚህ ያንን ነው ያንዳንዳችን ማረግ ያለብን መሞት መብቃት አለበት የሚበቃው እኛ ስንነሳ ካልተነሳን መሞትን ማንም ምንም አይመስላቸው የአማራ ዞር ስትይ ማንተ ሞቶ ነው የምታገኘው ኢትዮጵያ ውስጥ አማራ ዞር ስትይ አማራ እያንዳንዱ ቦታ ላይ የምታየው ስለዚህ ያንን ነገር በደንብ አድርገን ፎከስ ማድረግ አለብን ሊንኩን እንትን ኮሜንት አድርግላችኋለሽ ቅድስት ዮኒ ፒን እንዲያደርግልሽ አሁን እኔ ሊንኩን ፖስተዋለሁ አሁን ነው ፖስተዋለሁ ሊንኩን እዛ ሊንክ ላይ ገብታችሁ ጆይን አድርጋችሁ በጣም ብዙ ተጻፉ በየቀን ነው ጽሁፍ የምናዘጋጀው በየቀን ጽሁፍ ይዘጋጃል እናንተ ትዊተር ፔጅ ብቻ መክፈት ነው የሚጠበቅባችሁ the part of it that's why አንቺ አሁን እዚህ ሀገር ነው ቆየሽው ጽዮን የምትባል ጓደኛ አለችኝና government is a part of it እሱ ነው እኮ መሳሪያ የሚሰጣቸው እሱ እኮ ነው እሱ ነው ልዩ ያላቸው ካሜራ ያለው ስልክ እየሰጣቸው ሲገሉ እንዲቀርጹበት ስለዚህ ገቨርንመንቱንማ ቢኖርማ ለገቨርንመንት ነበር መንጨው ገቨርንመንት የለንም ገቨርንመንት ቢኖረን እኮ ደስ ይለኝ ነበር ግን ገቨርንመንት የለንም ያ ለዛ ነው እና ደግሞ ዲሲ ሰልፍ አለ ማክሰኞ ዲሲ ላይ ሰልፍ አለ እንደውም የሆነ ነገር እያስተብኩ ነበር የሆነ ላይክ ምንድነው እስካሁን በጣም ብዙ ነገር ተደርጓን በአማራ ሰልፍ ላይ ግን አሁን የሆነ ነገር መጣልኝ እሱ ላይክ 100 የሚሆን ሴቶች የአማራ ሴቶች 100 ምን ሆን ላይክ እንግሊዘኛን በደንብ የሚችሉ በደንብ የሚሰለፉ ልጆች 100 ሴቶች ብቻ ተመርጠን ጥቁር ለብሰን ወይም የሆነ ነገር አድርገን የሆነ ገቨርንመንት ላይ ቦታ ሄደን ሰልፍ ብናደርግ ብዬ ደግሞ አሰብኩኝ ላይክ ይሄ ደግሞ ለኛ ሴቶች ለሴቶች ብቻ ሲሆን ሰልፍ ደግሞ በጣም ትልቅ ተውጣለው አሜሪካ ደግሞ በተለይ ለሴቶች like very smart it's a really great idea me too I was going to tell you I know this time the protest is going to be at the state capitol which that's already set in stone but the next time you guys protest in DC you guys should protest at the US embassy instead because the last time they protested there they were telling the US to stand with Ethiopia so now that we're protesting a genocide they're going to be a little it's going to be kind of confusing so use the US embassy next time and like switch locations like this is not something that we can do only once until this thing stops we have to be consistent you know we will do it yeah አሁን ማመን የሚያስቆመን ነገር የለም ጀምረናል መቼም አናቆምም ይሄን ለምን ሶስት አይሆንም እንወጣለን እንዴ ቀላል ነው እኔ የሚያስብኩት እሱን ነው 100 አትሊስት 100 ብንሆን እመኑኝ ለውጥ እናመጣለን እመኑኝ ጭራሽ ምንም ተስፋ መቁረጥ የለም ሲጀመር እኛ የጣይቱ ልጆች ነን እኛ ከማንንም ሽንፈትን አልለመርንም አሁን ምናለቅሰው ተሸንፈን አይደለም ሰው ስለሆነ ታርዶ ስታዩ ሰው ተገሎ ስታዩ ሰው ነህና ታለቅሳለህ እንጂ ተሸንፈን ወይም የሆነ ነገር ሆነን አይደለም እርግጠኛ አሁን የምናያቸው ፒክቸሮች በነገራችን ላይ እነሱ አምነው ፎቶ አንስተው የላኩልን ፒክቸር ነው እንጂ የምናየው ያልታመነ አካያያዘው ስንት ነገር ያልታየ ስንት ነገር እኮ አለ እነሱ ያላመኑልን እኮ ስንት ነገር አለ ፈጣሪ ግን አንድ ነው እውነት አለ ግን ፈጣሪ አይቸኩልም የሆነ ሰዓት ላይ ፍርድ ይሰጠናል ፍትህ ይሰጠናል ምክንያቱም እውነተኛ ህዝቦች ነን ከእውነት ጋር አብሮ የቆመ ሰው አንድ ቀን ፍትህ ሳያገኝ አይቀርም እኛ ግን ተናገር አማራ ከሆንክ ተናገርከም አትገደላለህ ባትናገርም ትገደላለህ ስለዚህ ተናግረህ መሞት ነው እሱ እኮ ነው አሁን ግራ አማራ ፈርቶ አያውቅም እንዴ እኛ ክብረን እንጂ ማንንም ፈርቶ አያውቅም በኢትዮጵያማ ቀልድ የለም እንዴ መሆን ያለበት እያልሽኝ እኮ ነው አሁን ህፃናቶች ምንም በማያውቁን ነገር የገደሉት ቢናገር ባይናገር ችግር የለባቸውም እነሱ ከመግደል ወደ ኋላ አይሉም አሁን ያመጣሽው ፖይንት በጣም ደስ የሚል ነው ስለዚህ ቢያንስ ድምጽ ሆኖ መሞትን የመሰለ ነገር የለም of course የመሞት ነገር ቢያንስ አትሊስት ተናግሬያለሁ ወጥቶልኛል ብሎ መሞትም እኮ ያባት
ዛሬ የሚገርማቸው ከወለጋ የመጣች ልጅ ደሴ ላይ ምን አድርገው ነው ያባረሩሽ ተባለች። ነፍጠኛ ነሽ ብለውኝ። ነፍጠኛ ምንድነው? ወላሂንን ያላቅም ምንም የምታውቀው ታሪክ የላትም። ነፍጠኛ ማናተኝ ሰው ነፍጠኛ ዝም ብሎ የተሰጠ ስያሜ የተሰጠን እንትን አልመሰላትም። ነፍጠኛ ላይክ ሰው መስሏታል። ነፍጠኛ ማናት ግን ምናምን ብላ ጠየቀች። ምንም ነገር የምታውቁት ምንም ነገር እኮ ታርጌት አዳላችሁ ሙሌን ኮንታክት አድርጉ። ኦሮሚያ ክልል ላይ ትምህርት ቤት ስትማሪ የኦሮሞ ህዝብ መዝሙር አላቸው። የኢትዮጵያ የላቸው የኦሮሞ ህዝብ መዝሙር አላቸው። ኢትዮጵያ የምትባል የለችም የምለው በፋክት በመረጃ ነው ማመጣላችሁ። የምትባል አፍርሰዋታል። ነፍጠኛ ጠላት ነው ተብሎ በስነ ስርዓት ዘፈኖች አውጥተዋል። ያገኘውን ነፍጠኛ ግደል የሚል ዘፈን አላቸው። አይ ነው ያ ከኢትዮጵያ ተነስቶ ነበር መልሰው ሰቅለውታል። ግን አለ ተቆርጦ ክሮፕ ተደርጎ ደግሞ ቲክቶክ ላይ አይቼዋለሁ ሁለቱም በፊት አድርገውታል። ገባሽ እምለው ምንድነው አሁንኛ የተጠላን ብሔረሰብ ሆነናል። ምንም ባልተደረገ በኦሮሞ ጽንፈኞች ማለት ነው። በኦሮሞ ያልኩ አይደል በኦሮሞ ጽንፈኞች እና በኢትዮጵያ ገቨርንመንት የኢትዮጵያ ገቨርንመንት ይሄን ነገር እያየ ስልኩ የማንንም ከቴሌ አውጥተው በሴልፎን እየተደዋወሉ የቴሌን ኢንፎርሜሽን እያላቸው የኢንሳ ኢንፎርሜሽን እያለ ምንም ነገር ሳያረጋቸው እያቆያቸው እየቀለባቸው አዲስ መሳሪያ እየሰጣቸው ይሄን ነገር ነው የሚያደርጉት። ይሄን ነገር እያንዳንዳችን ድምጽ መሆን የምንችልበትን ፕላትፎርም እስካልተጠቀምን ክሊን አፓቸው የአማራን ልጅ ብቻ አይደለም እያልኳቸው ያለሁት የአዲስ አበባ ልጅ በከፍተኛ ሁኔታ እያደቡለት ነው። በከፍተኛ በሚዘገንን ሁኔታ የሳምንት ስራ ነው የሚሰሩት። ጀመር መጨረሻቸው አዲስ አበባ እንደሆነ አሁን እያወሩ ነው እኮ። አሁን እኮ ማለት አዲስ አበባ ሲነካ አማራን በደንብ ሳያዳክሙ አዲስ አበባን ከነኩ አማራ ሊነሳባቸው ሆነ። አማራን በደንብ ካዳከሙ በኋላ የመጨረሻ ፕላናቸው አዲስ አበባ መግባት ነው። በቃ ኦሮሚያ ማስፋፋት ፕላናቸው በየአቅጣጫው በየክልሉ ኤግዛክትሊ። እና እኛ ማድረግ ያለብን አሁን ላይክ በቃ የኢትዮጵያ ውስጥ የሚሰማን የለም። በቃ ኢትዮጵያ ውስጥ ማን የሚሰማናን ብላችሁ ምንም ነገር አታስቡ። አሁን በውጭ ያሉ አንዳንድ ሚዲያዎች ወይም የውጭ ትልልቅ ሚዲያ የሚባሉትን የውጭ ትልልቅ ተጽዕኖ ፈጣሪ የሚባሉትን በምንችለው ቋንቋ በምንችለው አቅም ለነሱ ማሳወቅና ለነሱ ሪያሊቲውን መናገር ነው እንጂ ኢትዮጵያ ውስጥ ምንም ኢትዮጵያ መንግስት አለ ተብሎ ኢትዮጵያ መንግስት የሌላት ሀገር ሶማሌ ስትባል ሰማ ነበር። አሁን መንግስት የሌላት ሀገር ኢትዮጵያ ናት። ለመጀመሪያ ጊዜ እንደዚህ አይነት ዘግናኝ በአለም ላይ ዘግናኝ የተፈጸመው ኢትዮጵያ ውስጥ ነው። እና ላይክ እንዴት ነው በተለይ በቃ የሆነ ህልህ በቦታው ስታዩማ በጣም ነው የሚዘገንንህ። በቃ ምን እኔ እኮ ፖለቲከኞች እኔም ቢገሉኝ እኮ ደስ ይለኛል። ስለ ፖለቲካ አወራለሁኝ እኔ እንኳን አወራለሁኝ እኮ እኔም ቢገሉ ደስ ይለኛል እኮ ስለ ፖለቲካ እንኳን አወራለሁኝ። ዩኒቨርሲቲ ላይ ገብቻለሁ ሁሉ ነገር አውቀዋለሁ። ምንም የማያውቅ ገበሬ እርሻ መንጥሮ ለነሱ አማራን ግደል ማለት ጽድቅ ነው። ሃይማኖት የላቸው ምን የላቸው ብሬን ዋሽ ተደርጎ ይሄን ታርጌት አድርጎ ያስተማራቸው ቲፒኤልኤፍ እንደሆነ ማንም ሳያውቅ አማራን ታርጌት ተደርጎ ለማጥፋት ክሊን አፕ ለማድረግ ቲፒኤልኤፍ በየሰልፋቸው ሲወጡ የሚሉት ነው። ቲፒኤልኤፍ በየሰልፋቸው ሲመጡ ፎጣ ለባሽ አማራ ነው ጠላታችን አማራ ነው እንደዚህ ያደረገን እያሉ የሚሉት ታርጌታቸው ያስለሆነ ነው። ታርጌት አማራ በኩል በዚህም በኩል ማሳጣት አማራን እንደ አንድ ግሩፕ የመጥላት ስራዎች እየሰሩ ነው። እቺን ነገር አሁን እናከስመዋለን ስልሽ በተግባር ስለምንመጣ ነው። አምናለሁ እኔ አምናለሁ። በነገራችን ላይ አምናለሁ ማለት አባቶቻችን ሙተው ተገለው ነው አገሯን ያዳኗት። እኛም እንደነሱ እየተገደልን እየሞትን ኢትዮጵያን እናድናታለን። በእርግጠኝነት እርግጠኛ ሆኜ የምናገረው በጣም ነው ደስ የሚል። በጣም እዚህ ትልቅ ብሄር እዚህ በቃ ላይክ ስሙ ሲጠራ የሚያንቀጠቅጥ ብሄር በመፈጠሬ በጣም ነው ደስ የሚል። በኮንፊደንስ አማራ ነኝ። ያ ደስ አይልም? አማራ ሚኒሊክ ሲባል አማራ ብቻ መስሎ የሚታያቸው ገገማዎች ጋራ አንድ ላይ ሆኖ መቆጠር በጣም ነው የሚከብደው። የእውነቴን ነው።
ላይክ እንደዚህ በውጭ ላይ ከኛ ምናምን ብሎ አንገታቸውን እንደዚህ ቆመው ምናምን እንዲያወሩ ያደረጋቸው ምኒልክ ነው ሁላችንንም እንደዚህ እዚህ ካለንበት አገር ላይ እንደዚህ እንድንሆን ያደረገን የነሱ ብርታት ነው የነሱ ትልቅነት ነው ስለዚህ እኛም ኢትዮጵያ አሁንም በአማራው ደም ተገነብታለች ከፊትም ተገንብታ ነበር አሁንም ትገነባለች አሁንም የሚያድናትም አማራው ነው በቃ የመጨረሻ አይነው አማራን የሚገሉት ለምን እንደሆነ አይነው አቃለሁኝ አማራን የሚገሉት ኢትዮጵያን ለመውደም ነው ኢትዮጵያን ለማጥፋት ነው ኢትዮጵያ ደግሞ አጠፋም አማራው እስከመጨረሻ አማራ አንድ ሙቶ አንድ እስከሚቀር ድረስ ኢትዮጵያ አትጠፋም በፍጹም ጎሎ ቆጥሮ አይጨርሱንም አማራዎች መስሏቸው አዎ ስለዚህ አሁን እኛ ማድረግ ያለብን በቃ መጀመሪያ አማራ ላይክ እንዴት ነው አማራው መጀመሪያ በቃ እነዚህ የሆነ የጎጃም የጎንደር የወሎ የሸዋ የሚባል ነገር የመጀመሪያ ጥላቴ የኔ ጥላቴ ጎጃሜ ነኝ ጎንደሬ ነኝ ወሎዬ ነኝ ሸዋ ነኝ ብሎ የሚናገር ከነሽመልስና ከናብይ ለይቻላየው ትክክል ታዲዳዎች ለይቻላየው ሲጀምር ጎንደሬ ነሽ ጎጃሜ ነሽ ሸዋ ነሽ ተብለሽ አይደለም የምትገደዩ አማራ እና ወሎ ያሉትኝ ልጆች እኮ አማርኛ አይችሉም የሚችሉት ኦሮምኛ ነው ግን በ77 ከወሎ ተፈናቅለው ሄደው እዛ ወለጋ ሄደው እርሻ አለምተው ሲኖሩ የነበሩ ናቸው ግን ዘራቸው ተቆጥሮ አማራ ናቸው ተብሎ ነው የተገደሉት አየህ ወሎ ናቸው ተብሎ አይደለም የተገደሉት አማራ ናቸው ተብሎ ነው ታረዱት ግን ብዙ ገገማለ ይሄን እንኳን የማያቀ ለብልጽግና ሰልፍ የሚወጣለ የመጀመሪያ ስራችን የነሱ ነው አይነው ፕሮፌሰር አስራት ወልደየስ ተናግሮት ሞቷል ያማራ ጥላቱ ራሱ ሆዳሙ አማራ ነው የሆነ መጽሐፍ ያነበብኩ ነበር የጉጮች የጻፉት መጽሐፍ ነውና አማራ ራስ ወደር ነው ይላል በኢትዮጵያ ትልቁ ብሄር አማራ ነው ትልቁ ተጽዕኖ ተፈጣሪ አማራ ነው ግን ራስ ወደር ነው ከራሱ ብሄር ሌላውን ብሄር ያስቀድማል የዛን ሰዓት ይጎዳን ይላል እሱንም እያየነው ነው በተግባር ሽመልስ እኮ ነግሮናን ባህር ተሻግረን የሚወገደውን አስወግደን የሚጋባውን ግራ ጋብተን ብሎ ተናግሯን እኮ ግን ያን እንኳን ያልገባቸው አሉ እስካሁን እነሱን ጥሬዎችን እስከሚበስሉ ድረስ እኛ እናራለን ግን ብናርም ቢሆን ግን እናሸንፋለን አሁን በመንችለው መጠን በያገኘነው አጋጣሚ ስላማራ ጄኖሳይድ አብረውን የሚሰሩትን ጥቁሮም ይሁኑ ነጭም ይሁኑ ስላማራ ጄኖሳይድ ማስረዳት በቃ በሚንቀሳቀሱት ሚዲያ በሙሉ ስላማራ ጄኖሳይድ እንድናገሩ ማድረግ በያገኘነው አጋጣሚ ስለ አማራ ጄኖሳይድ ማውራት እኔ በቃ ሰለቸኝ በቃ በየጊዜው እንደዚህ ሞተ እንደዚህ ተፈናቀለ ብርናዋጣ ሰለቸኝ ተሰሪያለሽ ትልኪያለሽ ለነሱ ኢትዮጵያ ያለው ደግሞ ሆዳም ነው ሁሉም ለነሱ በትክክል አይደርሳቸውም መተከል ላይ ለምንድን ያቃጠሉት መጋዘኑ ማን ያቃጠለው ብልጽግና አደፓን ያቃጠለው ብሩን በልተውታን ብሩን ተበልቶባቸው ሲነቃባቸው መካዘኑን አቃጠሉት አጋዩት ወዳሞች ናቸው እንዴት የህፃን ጉሮሮ ላይ ትቆሚያለሽ ከሞት አምልጠው መጥተው እንኳን እንዴት ራብ ላይ ይሞታሉ በጣም ነው የሚገርመው በጣም ነው የሚያሳዝነው በጣም እና አሁን ማድረግ ያለብን አንደኛ የሚዲያ ዘመቻችንን እንግዲህ ሄደን እንዳንዋጋ እንችልም በመንችለው በሚዲያ ዘመቻ ማድረግ ነው ተደራጅተን ኦርጋናይዝድ ሆነን ተበታትነን ነበረ ስንሞት እኮ አንድ ላይ የቀበሩን ነው በስንኖር ተበታተነ ስንሞት በጃም ላይ የቀበሩን ነው ስለዚህ ከመቀበራችን በፊት አንድ ላይ እንሁን አንድ ላይ እንደራጅ እኔ እናቴ አሁን ምንም ማደርገው ሳጣ ምን እኔና ፍሬ ምን እናረግ ፍሬ 3 ሰዓት አወጣች ለጨራታ እኔ እናቴ አሁን ለፋሲካ እናቴ ልብስ አስጠልፋ ጥልፍ ልካልኛለች ኦሪጂናል ጥልፍ የራያ ልብስ 2 የራያ ልብስ አለኝ አንድ የፊደል ቀሚስ አለኝ እኔ እሱን ለጨራታ ነገ አወጣዋለሁ ነገ በዚህ ሰዓት የህዝብ ማኝ እንደዚሁ ያደርገዋል የሚያናግረው የሚያደር መሪ ነው ያጣው በሚገባ በቻልኩት መጠን የተቻለኝን አደርጋለሁ ዮኒ ይቅርታ አንድ ጊዜ ማምጣት አለብን ጎይ እሺ ሚጥዬ ጎይ ፍሬ ጌታ ነው የሚባለው ልጅ ፕሊስ ብሎክ አድርገው እኛ ከቴዲ አፍሮና ከተማኝ ጋር ምንም ችግር የለብንም እኛ ችግራችን ከመንግስት ጋር ነው ምን አረጉ እነሱ
ምን ያ ቅድም ጀምሮ ይላል ቴዲ አፍሮና ታማኝን አንድ ላይ መቃወም ነው መጀመሪያ መንግስትን ተቃወም ህዝብን እያስጨረሰና ጦርነት እያከናወነ ያለው መንግስትን ተቃወም መጀመሪያ ታማኝ በደለ ገደለ ጨፈጨፈ ቴዲ አፍሮ አረደ ራስን ችለ ድምጽውን መጀመሪያ ሌላው ላይ ጣትን ከመጠቆም በፊት አንተ ራስ ድምጽ ሆነሃል መጀመሪያ ጣሳ ኤኒዌይስ እሺ ወደ ዋናው ስንመጣ አማራ ተገረው መሪ አለማግኘት ነው ቆራጥ የሆነ ነገር እንደዚህ በደንብ ፕላትፎርም ፈጥሮ በየጊዜው ተደማጭነት እንዲኖረው የሚገፋ ሰው አተናል ለምን እንዳልኳችሁ አብዛኛው የአማራ ልጅ ወደ ኢትዮጵያዊነት አማራ እንዴት እንደሌሎቹ ለምን ዘረኛ አባላለሁ የሚለው አስተሳሰብ አለው ያውን በተቻለ መጠን አስረድተናል ግዴታው ነው ተመርጦ የሚገደለው አማራ መሆኑን በሚገባ ያንዳንዱ የአማራ ልጅ አውቋል እያንዳንዱ የአማራ ልጅ ስላወቀ አሁን በአማራነት መሪ ለማምጣት አንቸገረም በፊት የቸገረን ዳይለማ ነበረው ሰው ከያስወጥተኝ የት ልሄድ ነው የት ልገባ ነው አሁን ግን የክልሉ ያጸዳው ያረደው ሲመጣ በአማራነቱ ኦኬ ናው አማራ ሆኜ እንዴት ልደራጅ የሚል ህዝብ መጥቷል ለማደራጀት ከባድ አይሆንም ከባድ ማይሆን በአይዲያ አንድ ሆነናል ሐሳብ አንድ ከሆነ መደራጀቱ ከባድ አይሆንም ሊደር ማምጣት የሚመራ ሰው ማምጣት ከባድ አይሆንም ስለዚህ ለነሱ መልስ አብዲሳ እኛ እናንሳለን ወይ ነው ለነ ዶክተር አብይ እናንሳለን ወይ ነው ለማንኛውም መዛል አሉት ምናንስ የለንም ስለዚህ ያንን ነገር ኮኦርዲኔት ያያረግን ያመራሩ ጉዳይ እኔ የስልጣን ጉዳይ ቦታም ሰጥቼው አላቅም ቦታም የለኝም በአመራር ደረጃ ግን ህዝባችንን አብሮ የመያዝ ኃላፊነት አለብኝ እንደ ፕላትፎርም እንዳለኝ መጠን ማለት ነው ህዝባችንን አንዳርጎ እዛ ላይ ያሉ ጂኒየስ ሰዎች የተማሩ ሰዎች ብዙ ሰዎችን አብሮ የማታገል አብሮ የማሰራት ስራ የመስራት ኃላፊነቱን ወስዳለሁ እንዲመጡ ሊድ እንዲያርጉ እንዲያስተባብሩ መንገዶች እንዲቀርጹ ከሴቶችም ከወንዶች እኔ በኩልነት አምናለሁ የሴቶች እኩል የለፉበትን ቦታ እንዲሰጣቸው የማድረግ ኃላፊነት አለብኝ የማየውም ግንባር ቀደም ሆነው የመጡት ሴት እህቶቻችን ናቸው በዚህ ጉዳይ ላይ 24/7 እየሰሩ ያሉት የምናያቸው እህቶቻችን ናቸው ስለዚህ የነሱን ቦታ የሚወስድብኝ አንዳችም ሰው ሊመጣ አይችልም ፋክት ነው ማውራችሁ እነሱን የሚያግዝ እነሱን የሚያስተባብር እነሱ የሚቀርጹትን መንገዶች እንደ ሶሉሽን የሚያይና አብሮ የሚያግዝ ሰው በብዛት እንፈልጋለን ወንዶች ወንድሞች እና አቤላ ሲመጡ አይቻለው እነ ንጉስ ዳዊት የሚባል ሲመጣ አይቻለው እነሱም በደንብ ያያቸው ያሉትን እነ ሱሌማን ሲመጡ አይቻለው ያላቸው አይዲያ የሴቶቹ ጠንከር ያለ ነው ብዙ ጊዜ ነው የሰሩበት ስለዚህ ይሄን ነገር የመተንተን ምንም አይነት ችግር የለባቸው አቤልንም አይቻለሁ የመተንተንና ይሄን ነገር በዲቴል የማስረዳት ችግር የለበትም ለምን የቆየበት በተወሰነ መልኩ ጊዜ ስላለው ስለዚህ አሁን ምን ፈልገው ምንድነው በዛ ላይ የሚጨመሩ የሚያግዙ የሚተባበሩ ሰዎች ማምጣት እንችላለን አማራው ሆነ አሁን ጉራት በሉብኝ 100,000 ለጌዶ ህዝብ ነው የሰጠው I don't even know that አላቃቸው እመቤቴ መስክሬ ምን ይሆኑ ምን ይናገሩ ምንድነው ቋንቋቸው ብትሉኝ አላቃቸው የሰው ልጅ ሰው ሲፈናቀል ሳይ ምንም ውስጥ ያልቻለ እንደ ኢትዮጵያ አይደሉ እንደ ምን በደሉ ምን ያቃሉ ፖለቲካ ያቁ በየሰጣውት የሰው ልጅ ስለሆንኩ ነው ዘሬን መርጫ አይደለም ያደረኩትና ልላችሁ እንደ ምሳሌ ነው መነግራችሁ ስለዚህ ያማራው ህዝብ ለሌላው ይሰጣል ለሌላው ደግ ነው ለራሱ ደግሞ መሆን አያቅተው ስለዚህ ቆም ብለን አስበን መረዳዳት ባለብን ላይ የሚሄደው ኤግዛክትሊ ዛሰው አሳይን እናደርጋለን ኢትዮጵያ ውስጥ አማራ ክልል ላይ ሌላም ክልል ላይ በዚህ ጉዳይ ላይ ሰው አሳይን አድርገን የሚታመኑ ሰዎች አድርገን በማስረጃ የተወጣ የተገባ የሚለው ነገር ተይዞ ይሄ ነገር እንዲሰራ ለማድረግ ብዙ ጊዜ አይወስድብንም ስለዚህ በዚህ ላይ በደንብ እንድትሰሩበት እናንተንም በፍቅር ነው የምጠይቀው በደንብ እንድትሰሩበት በነገራችን ማለት እኔ በጣም ሰርፕራይዝ የሆንኩት ነገር
በጣም እዚህ አሁን ያያችሁትኝ አሁን እዚህ ጋር ያላችሁትም እነ ፍሬ የምትባል ልጅ ፍሬን ታውቃታላችሁ አይደለ? በጣም ነው ሰርፕራይዝ የሆንኩት። እኔ እንደዚህ የምርሰከሰከው ኢትዮጵያ ስላደኩኝ ሁሉም ቦታ ዙሬ ስላየሁት ስቃዩን ስላየሁት ነው። እነሱ ግን እዛ ሄዶ ስቃዩን ሳያዩትኝ እንደዚህ ለአማራ ህዝብ በቃ እንደዚህ በመሆናቸው የእውነት በጣም ነው ሰርፕራይዝ የሆንኩት። የእውነት በቃ እናንተ አላችሁን እንደናንተ አይነቶችን ሌሎችንም ደግሞ እንዳሉ እያሰብኩ ነው። በቃ ኢትዮጵያ ካሉትኝ አርቲስቶች የአማራ አርቲስቶች እናንተ ለኔ በመቶ እጥፍ ትፈልጡብኛላችሁ። በመቶ እጥፍ እነዛ ያሉትኝ ከዛው ካብራካቸው ወጥተው ከዛ ገበሬ ወጥተው አሁን ላይ እየጨፈሩ ነው የሚውሉት። እሺ ስለ አማራ ጄኖሳይድ አይናገሩ፣ ግን መጨፈር ምንድነው? አላየኋቸዋትም። ስለ ህዝቧ የምትቆረቆረው ሰላም ተስፋዬ ጉማ ዋርድ ላይ መገኘት አልችልም። የትግራይ ህዝብ ጄኖሳይድ ታውጆበታል። የትግራይ ህዝብ ተጨፍጭፏል። ስለዚህ የትግራይ ህዝብ የተጨፈጨፈ የትግራይ ህዝብ ጄኖሳይድ ታውጆበትኝ ጉማ ዋርድ ላይ መገኘት ይከብደኛል አለች። ከህዝብ ስወጣ ለህዝብ የምትቆረቆር ከሆነ እንዲህ ነው በጣም እና እንደናንተ አይነት እህቶች ስላለን በጣም ነው የምናመሰግነው። የእውነት ይመስለኛል ኦርጋናይዝ የሚያደርግ የመሰሉ አንበሳ ሰዎች አሉ። እነዚህ የማልደራደርባቸው የአማራ አርቲስቶች ናቸው። የማይደራደሩ ቤተልሔም ገበያ በጣም ጎበዝ ናት። በጣም ጎበዞችም እንዳሉ በዚህ አጋጣሚ መጠቆም ፈልጋለሁ። እና ዶክተር ቴድሮስ በባለፈው አልጀዚራ ቀርቦ የነበረውን ታውቀዋለህ? እሱ ጋር እንዳጋጣሚ እሱ ጋር እናወራለን። ያው በጣም እናወራለን እንግባባለንና እንደዚህ አይነት ኮሎራዶ ነው ያለው አይደል? ቴዲ አይደለም ሌላ ነው። እኔ በነገራችን ላይ ሌላ ስተት ነኝ። ኮሎራዶ ሄድኩትኝ የ5 ሰዓት መንገድ ተጉዤ ነው ሄድኩትኝ። እኔ ያለው ፔንሲልቫኒያ ነው። ከፔንሲልቫኒያ ኮሎራዶ የ5 ሰዓት ፍላይት ነው። እና እያለኝ ነበር ሴቶች አሉና እነሱን አንድ ላይ መሰብሰብ ፈልጋለሁ እያለኝ ነበር። እንደዚህ አይነት ሴቶች አሉ ጎበዞች ናቸው ምናምን ስለው እውነት በጣም መሰብሰብ ፈልጋለሁ አለ። እሱ ደግሞ አማርኛ በጣም ነው የሚያጠረው። በጣም አይችልም አማርኛ ከዚዚ እየተበደረ ነው የሚያወራው እሱ። አዎ በደንብ አይችልም እና እናሸንፋለን እመኑ። በጣም ጥሩ ኪድዬ ኑሪል አይዞኝ። የሆኑ ሰዎችን ማስገባት አለብኝ እና የሩይ ገል ካላስገባ እነሱም የሚሉትን መስማት ስላለብኝ በርቺ። በውስጥ ዲኤም አርጊኝ። ብዙ ነገር እንባለን። ከጎናችሁ ነኝ። አይዞን ግድ የለም። ነገ በዚህ ሰዓት ሁሉም ሰው እንዳይቀር። ስለዚህ በቃ መሰግናለሁ። የኔ ሁላችሁንም እህቶችንም እወዳችኋለሁ እና እንሸንፋለን። አማራን አድነን ኢትዮጵያንም እናድናታለን። በትክክል ክብር። መልካም ተሳዝቼ ሌላ ሰው ሪሙቭ እንዳላረግ። I love her energy so much. She's so pure, so sweet, and like so passionate, you know, so genuine. You can feel her pain. You can feel her. It's real, you know. በጣም ሄዳ አይተዋለች እና Hi Yoni. Hi guys. እና ስለዚህ ጨለማን ብትሆኚ ብዙ አያሳስብንም። እኔ ጋር እየተሽከረከረ ነው ይታያል። ኦኬ ሃይ እንዴት ነህ? እነሱ ጋር ሌሊት ስለሆነም ነው። ምንም ችግር የለም። እንዴት ናችሁ? አሎ በጣም ቴንክ ዩ ምን አልከኝ? ስራ ላይ ነን የተኛ የለም እያልኩሽ ነው። ኧረ እኔም አልተኛም ትንሽ ደክሞኛል። ያው አንቺም ገባሽ ሰላም? አዎ ገባሁ። ገባሁ። ያ በጣም ቴንክ ዩ ዮኒ። መጀመሪያ ማመስገን ፈልጋለሁ ሁላችሁንም እዚህ ያላችሁትን እና ያው እንግዲህ አይ ቲንክ ሚጡ ሜንሽን አድርገዋለች እና ዝናሽ ሜንሽን አድርገው ነበረ። ሲያትል አለ ፕሮቴስት በ10 እና ደግሞ የዲሲ ፕሮቴስት ደግሞ ማክሰኞ ነው የሚሆነው። የፊታችሁ ማክሰኞ ነው የሚሆነው።
በ9 ሰዓት ለዛ መግለጫ ለመስጠት ነው የገባሁት በ9 ሰዓት በ9 ሰዓት 9 AM ዲሲ ላይ ይሆናል እንደገና ደግሞ ድሬስ ኮድ አለው ሁላችንም ጥቁር ነው የምናደርገው ማስክ ማድረግ እንዳትረሱ ማስክ አድርጉ ከተቻለ ሳይኖችን የምትችሉትን ያክል ነገር ሳይን ይዛችሁ ውጡ የምን ማለት ፖለቲካ ሳይን ከመጣ ሜቢ ላንቀበል እንችላለን ለአማራ ጄኖሳይድ ብቻ ነው ይሄን ነገር የምንወጣው ሶ ይሄን ግን ማድረግ አለብን ለአማራ ነው ኖ አደር አጀንዳ ይሄ አብይ ሌላ አጀንዳ የለም ለአማራ ጄኖሳይድ እና ለአማራ ጄኖሳይድ ብቻ ነው የወጣ ነው እና ሞር እና ብዙ ሰዎች የጥያየው ነበር ስለ ካናዳ ምናምን የምትሉ ሰዎች አሁን ኦርጋናይዝ ያደረጉት ነው መቻናውስ እንደሚሆን አላቀም ግን ስማችሁን ሊስት አወጣችሁ ብትልኩ or ለኔ or ለዝናሽ or ለሚጡ ስማችሁን ጽፋችሁ ብትልኩ እነሱ ልክ ኦርጋናይዝ ያደርጉት እና ሶሻል ሚዲያችሁን ኮንታክት ማድረግ ይቻላል so maybe መች እንደሆነ next week ምናምን መታወቅ ይቻላል መች እንደሆነ የእንትኑ የካናዳ ፕሮቴስት okay የካናዳ ነሙሌም አሉ ነሙሌ ምህረት ካናዳ ናቸው I think they're working on it አደል ሙሌ አለ ሙሌ አሮን ያውኒ ግሩፕ እንት ላይ ስላዩት ነው የዲሲንት okay ያው ሊያወሩ መሰለኝ ሙሌ እንደገና ደግሞ ወሰን የምትባላለች መሰለ ወሰን ነው ወንድ ነው ሴት አሉ መሰለኝ ኦርጋናይዝ የሚያደርጉትና ሲያወሩ ስለነበረ ሆፕፉሊ ወይ ኔክስት ዊክ አናውንስ ያደርጋሉና ካናዳ ያላችሁም ደግሞ ሲያትል ያላችሁ ደግሞ I think ዝናሽ ዛንሽ መሰለኝ አይደል the best in Seattle she got it yeah please DM me because it's always good to be organized we're going to have a meeting again we had a Zoom meeting again today to prepare for it and like I said I am looking for anybody who has photography skills or videography skills if you guys are interested it's really important that we document these things same for these guys in DC Mitu Yerus I don't know like how far you guys have got as far as that but if you guys can you know find people in DC who are videographers that possibly could voluntarily document you know the whole protest for you guys yeah that's really important because you guys don't need to be on your phones you guys need to be you know talking or helping people or whatever so like that's really important to find people who have those talents and like use them as a resource and I'm sure DC is like full of Ethiopians full of Amara so if there's people here reach out to them you know that's something that you can do if you want to help that's something so easy if you have a camera if you like doing things like that it's so important that we get these things documented and then anybody on social media even you like Yoni if that's something that you're okay with this was an idea that we thought about earlier we've already reached out to some YouTube pages they're going to allow us to stream from their YouTube page so that's something that maybe you could do for them in DC I don't know if you still have YouTube or not, but you could do it from Facebook. I know you have a huge following on Facebook. Maybe you could allow them to get in, you know, log in from your Facebook and live stream for them, you know, there with somebody that you trust. Because what we want to do is obviously like get this message across to a very large audience. So we have to utilize all of our resources. Me too, yeah. Oh, look, me too. Somebody just commented. Then I don't have a lot of followers. Can you business in a better set? Any ideas? Oh shit. Oh yeah. So I want to comment real quick. You can talk. So this guy Yoni Photo Arts. Please DM Iyarus or Mitu or maybe screenshot. I'll screenshot it right now just in case. Yeah, he said he would be a Madrigal. volunteer to be a videographer and a photographer. There you go. Which one? Oh, please, thank you. So Yoni Photo Arts. So go ahead and pin him. Yeah, I took a screenshot of it anyway, but see this is an easy way to like help and work with each other. Okay. Oh yeah, በጣም ኮያ ሪቾት አርገን ሚጡ ወይም እኔ ሪቾት ማድረግ ትችላላችሁ because you want this thing to be recorded very well, like professionally recorded. Of course, people will go on live or whatever, but you want it to be professionally documented. And so thank you. No, Leila, big idea. You better keep your word, Damo. idea, you know? All of you, Ziga Lachu, Facebook Lachu, Zika Lesh, Yeru,
ፊዮሪ ሚቱዬ ሁላችሁም ካላችሁ ምን አረጋለሁ መሰላችሁ እኔ ፌስቡክ ላይ I'm going to make you editor when you become editor you can do live from any world ከየትኛው ካለ ገብታችሁ ስታረጉ ዮኒ ማኛ ላይቭ ገባ ነው የሚለው so you can use that platform to you know to tell whatever you wanted in it ስለዚህ በሚቱ ባለሽ እንትን ላይ ትልክልኝና I'll make you editor ስለዚህ እዛ ሄዳችሁ በመታረጉበት ጊዜ ቪዲዮ የሆነ ሰው ያንቺን ይዞ መቅረጽ ሲጀምር ዳይሬክትሊ እዛ ፔጅ ላይ ይሆናል አይዲያ ብዙ ስላለን አልቅብንም ባጭር ጊዜ ውስጥ እናሸንፋለን ወይ ውጤት እናመጣለን ስንል ብዙ አይነት ጥሩ መልካም አይዲያው ስላለን ነው ዚም ካለሽ ፌስቡክ Yeah, I do. That is a really, really good idea that I had. And I'm so happy and thank you for willing to let us use your platform because you have a really big following. So that message is going to get across to people here and people all over the world that follow you. So thank you. Yeah, and መልእክት ማስተላለፍ okay እሺ የምትፈልጉት ይቅርታ እየሩዬ የምትፈልጉትን ሜሴጅ አክሮስ ማድረግ ትችላላችሁ ያ ነገር የማይሆነው በምን ሲሆን ብቻ ነው ስድቦች ተጨምረው ከተለጠፉ ከላይ ምን ያደርጉታል they remove it ግን በደንብ አይዲያን አክሮስ ማድረግ ይቻላል ሪሙቭ አስደርጓችሁ so you make sure አንዳንድ ነገሮች ስትለጥፉ ዛለ you make sure ፖይንታችን ወደ ምንም ዝንፍ እንዳይል ለማድረግ መስራት አለብን point 2 we going to Mahara genocide on the top of it we want to make sure የኛን ህዝብ የማደራጀት እነዚህ ሁለት አጀንዳዎች የሌላውን አጀንዳ ዲስትራክት እንዲያደርገን አንፈልግም እዛ ላይ ፎከስ ካረግን ውጤት እናመጣለንና ኤዲተር አረጋቸዋለሁ that's my word እና በጣም ታወቁና አቤሎንም ካለው let me know Facebook ካለው I want to make sure we'll be there together so we'll use one of our phones to go ahead and stream live we want to stream live the whole time you guys should do the same exact thing So thank you so much, Yoni, for allowing us to use your platform and get the message across. Yeah, but I don't think Yoni. እና ደግሞ ሌላ ማለት I don't know እናንተ ጋር እንዴት እንደሆነ አላውቅም አሁን ብዙ ሰው ሪች አውት አድርጎኝ ነበር I think ሰው ሚስ ኢንፎርም ማድረግ ጀምሯል which is የዲሲ ፕሮቴስት ቀኑ ተቀይሯል እያሏቸው ነውና I don't know ከሰማችሁ አላውቅም ሰው ኮንታክት አድርገውኝ ነበር በዚሁ አጋጣሚ ድራይቨር ጋር ልትመጣ የነበረች ልጅ ትክክለኛውን ቀን ንገሪኝ በ6 ነው ብለሽ ነበር ግን በ6 ነው ብለሽ ነበር ግን አሁን ሌላ ቀን ተቀይሯል የሚል ነገር ፌስቡክ ላይ አይቼ ነውና ስላሉኝ ያ የተቀየረ ነገር የለም በ6 ነው ማክሰኞ ነው የሚሆነው መምጣት የምትፈልጉ ከሆነ ደግሞ እኔን ኮንታክት ማድረግ ትችላላችሁ ያለውን ኢንፎርሜሽን ኦር ሚጡ ኦር ደግሞ ዮኒን ጋም ሸር አድርጌዋለሁ ኢንዝናሽ ጋም አለ ኦር anytime contact ማድረግ ትችላላችሁና ብዙ ሚስ ኢንፎርም ይሆናልኝ ሆም ብለው ላይክ እናንተ አቴንና ታረጉ ብዙ አይነት ነገር እንትን ይላልና ትክክለኛው መረጃ ሜክ ሹር ባሉን ቀን እናንተም ድራይቭ አርጋችሁ መጣችሁ የምትፈልጉት ነገር ሳይሳካ የሚቀር መጀመሪያ ሜክ ሹር ለምታደርጉት ነገር እና ሌላ ደግሞ ማለት የምፈልገው እንዴት ሁሉም ነገር ሬዲ ነው ፍቃዱን ጨርሰናል አሁን ሰልፍ ለቦታት down again can he commented ምን አልሽኝ write down the address for them oh okay I don't know ከሞ መጣት አለብኝ ሌሎች እንትና ፎጣ ለባሽ እንትና ሽርጥ ለባሽ የሚባልኛ ጋር የለም እኛ ታደበኛ አርገን ያ ኮሜንት እነሱ ማንንም ልንሳደብ አይደለም እንወጣው by the way like ባለፈ ሰልፍ ነበረ ሰልፍ ላይ ወጣናል የነበረው ሰልፍ ለኢትዮጵያ ስለተባለ like you know ግን የደረሰብን ነገር በጣም የሚያስጣላ ነገር ነበረ ሚጡ ላይ like you know አይታችኋል ሁላችሁም ቪዲዮና ሲያትል የሚፈጠረው ነገር እንደዛ ነውና ያ ነገር happen እንዳያደርግ የኛን ጉዳት ተመለከተ ባላችሁ ነው make sure ዚዚዬ make sure ሁሉንም ነገር okay ያ ሁሉ ነገር ሬዲ መሆን አለባችሁ ሁሉም ነገር ሬዲ ነው ወረቀቱን አግኝተናል ፍቃድ የምንወጣበትን ከስቴት ኦፍ ከዲሲ ስቴት ወረቀቱን አግኝተናል የምናስገባውን ወረቀቱን ጨርሰናል በምን ምክንያት እንደምንገባ
ፖስተሮችም ተሰርተዋል ሁሉ ነገር አልቋል እንግዶችም አሉ የሚናገሩ ሁሉም ነገር እንትን ብሏል ምን ጠብቀው እናንተም ብቻ ነው ብትችሉ ጥቁር አድርጉ ማስክ እንዳትረሱ እና ደግሞ አትሊስት እናንተ ስትመጡ ጓደኛችሁን ይዛችሁ ነው እና ኦር ደግሞ ሸር አድርጉ ሌላ ደግሞ ማለት የምፈልገው በጣም ብዙ ኦኬ አይ ኖ ኖ ጎሄድ መጨረሻ በጣም ብዙ የአማራ ልጆች አሉ ለምሳሌ ደግሞ በጣም ብዙ የተለያዩ የአማራ ፔጆች አሉ 24 ሰዓት ነው የሚሰሩት ኮንተንት ክሬት ለማድረግ ሪሰርች ለማድረግ ሶርስ ለማድረግ እነሱ የሚሰሩትን ስራ ሼር ካላደረግን እነሱ የሚሰሩትን ስራ ያንዳንዱ የሚሰሩትን ስራ ለምሳሌ ዝናሽ የምትሰራውን ሚጡ ኦር ዮኒ ሼር የሚያደርገውን ኦር አማራ አዌርነስ ብዙ የአማራ ፔጆች አሉ እነሱን ለሚገባው አካል ኦር ደግሞ ሰው ጋር ሼር እንዲደርስ ካላደረግን የነዚህ ልጆች ስራ ባዶ ላይ ነው የሚቀረው እና please repost yes repost አድርጉ ስቶሪያችሁ ላይ ምክንያቱም እኔ ከናንተ ላይ ያዩትን ነገር ሼር አድርጋለሁ አንዱ ሰው እንደዛ ያደርጋል አትላንታ እንደ መኮ አለኮ አለ የተባለ ቤቲ አርሴማ ጄኒና ታመሰግናለሁ በጣም የሚገርም ስራ ኢትዮጵያ ድረስ ሄዶ አማራ ክልል ሄዶ የሰራውን ስራ ብታዩ ይውብሻ ማኩ ሄርሞቻችን ላይ ፖስት አድርገናል 2200 እናቃለው ስለሱ ጉዳይ 2200 I think state of department and melodies department ነው ስትሞይ መጣ 22 I think 22 C street ነው no state department ካላ department ስትሉ ዲሲ ራሱ ይመጣል አድሬሱ yeah Tuesday April 6 ስዊዘርላንድ ማለት አረ ከበሩልኝ የጃ ቤት የእግዚአብሔር ያክብራችሁ so proud of you ሩት ነገር ያ ሰርዌይስ I appreciate you man ሁልጊዜ ሰፖርተራችን ነና ሁላችሁም ነው ማኩ ነው አይጂ ላይ አመጣዋለሁ በጣም እንድታቁ የምፈልገው ሰው ነው በአማራ ጉዳይ ላይ እጅግ አርገና አንዴ 65000 አሰባስበን በአማራ ፋውንዴሽን ኢትዮጵያ ሄዶ በራሱ ትራንስፖርት ሄዶ ከዛ 5 ሳንቲም ሳይነካ ማለት ነው በራሱ ትራንስፖርት ሄዶ ብዙ ነገሮች ለአማራ ሚሊሻዎች ለወልቃይት ላይ ላሉት ምን ብዙ ነገር ተሰርቶ የመጣ ሰው ነውና ከራሱ ቃል እንድትሰሙ ነው የምፈልገው ብዙ የሰራ ነው አትላንታ ላይ የሚታወቅ ነው እንዲያውም አሁን ለድጋፍ የስብሰባ ነበር ካያችሁ ወጥተው ነበር ፕሮቴስት ላይ ያደረጉ በአማራ ጉዳይ ላይ ቀጥታ እሱ ገብቶ ሲናገር ፈርተው ነው የፈረጠጡት ሊናገሩት እንኳን አልቻሉ በጣም የታወቀ ነውና ጥለው ሄደው እነሱ የአማራውን ፕሮቴስት በደንብ አድርጎ እንዲደረግ ያደረገው መኩ ይባላልና ላይ ያላችሁ አትላንታ ላይ መኮንንን ኮንታክት እንድታረጉት ኢንፎርሜሽኑን ሰጣችኋለሁ እሱን ኮንታክት ማድረግ ትችላላችሁ ምንም የሚያስቆመው ሰው አይደለም ይፈሩታል በጀዋር ጉዳይ ላይ መሳሪያ ይዞ የተፈራው እሱ ልጅ ነበር ካስታወሳችሁ ጀዋር 86 ሰው በተገደለበት ጊዜ መኩ ተፈርቶ እዛ ቦታ ላይ ሸሽተው ሊገለን ነው ተብሎ ጠፍተው ነበር ስለዚህ በጣም ሞደው አለኝ ምለው መከታ ወንድሜ ነውና ኤቴል ያላችሁ ከልቡ ወንድ የሆነ ወንድም አለን ስለዚህ አታስቡ ሲያትል የሴት ጀግኖች አሉ ኤሌ የሴትም የወንድም ጀግኖች አሉን አሁን እኔ ያለሁት ሪኖ ነቫዳ ነው የግድ መሄድ ካለብኝ የትም ቦታ ላይ ሄዳለሁ I don't got no problem I will come for you እና ይሄን ነገር በአጭር ጊዜ ውስጥ ውጤት አምጥተን የሚያለቅሰውን ህዝብ ማዳን አለብን ምንም ሌላ ነገር የፈለገ ይቅር ህዝባችን ሞቶ እኛ አንተያ ይሄን ነገር ነው ማረግ የምንፈልገውና ፕሊዝ ዴም አርጓቸው ቶቼን ፕሊዝ ሚጡየን በተለይ በ6 ማክሰኞ ዕለት 9 in the morning 9 a.m. in the morning እንድትገኙ 9 a.m. in the morning እንድትገኙ ፎቶቻችሁን በእንግሊዘኛ አድርጓቸው ላይክ ኢንተርናሽናል እንትን እንዲያዩ ስለምንፈልግ በእንግሊዘኛ በደንብ በሚታይ የኛ ባለፈው በጣም ስሜታዊም ነበር በጣም ተናደን ነበር በነበረው ነገርና ያ በችኮላ ነው ይስተካከላል ምንም ችግር የለው አንድራይቲንጋችን ምንም ችግር ለረሚጡ እንዴ በደንብ አርክሽ ጻፍሽኩ የዛን ቀን እኮ እውነት ላይክ ስንሄድ ምንም ነገር ሳይን አልነበረምና ዘውሩታ ነው ዘይጻፍ የመጨረሻ ካልካላችሁ ተዘብዝፌበታለሁ ጥሩ አይ ያ እና ምን ነበር ሌላ ወይ ባለ የዛሬን ፕሮግራም ያ ቆይ ሚጣውሪስ ከዛላስ እንደስለው
ኦኬ እንትን ያው ቀኑን መቼ ነው ምናምን ላላችሁ ሁላችንም ፖስት አድርገናል ፔጃችን ላይ አሁን ላይ ቀኑ እስከሚደርስ ድረስ እኔ ስቶሪ ላይ ከ24 ሰዓት በላይ ስለማይቆይ ያው እርስ በርስ ሪፖስት እየተደራረግነው ነው ፔጃችንም ላይ ፖስት አድርገናል እናንተም ለቻላችሁ እንደም ያረጋችሁ ኦር ደሞ ስቶሪያችሁ ላይ ሪፖስት አድርጉት ሜክ ሹር ቱ እንትን #stop amhara genocide ሃሽታግ አድርጉ ኤኒ አማራ እንትኖችን ሃሽታግ ብታረጉ እንትና ይሆናል ላይክ ሼር ያደርጉላችኋል ያ እና አንድ ለመናገር ፈልገው ነገር ደግሞ ፎቶ ኖርማል ፎቶ ፖስት ስታደርጉ የራሳችሁን ፎቶ አማራ ጄኖሳይድ ኦር ደግሞ የአማራ ካልቸራል የሆነ ልብስ ስታደርጉ አማራ ጄኖሳይድ የሚለውን ሳይን አትጠቀሙ ምክንያቱም በሲሪየስ አይወስዱንም ሶ አማራ ጄኖሳይድ የሚለውን ሃሽታግ የምንጠቀመው የተጎዱ ፒክቸሮችን ኦር ለምሳሌ ህዝቦቻችን በበደላት like ያንን ሃሽታግ ሰው ሲነካው መውጣት ያለበት ስለ አማራ ጄኖሳይድ ነው yes please እና like ለምሳሌ ኢትዮጵያ አረንጓዴ ቢጫ ቀይ ኦር ደግሞ የአማራ ልብስ ፖስት ስታደርጉ አማራ ኢትዮጵያ የሚለውን ሃሽታግ መጠቀም ይችላል ግን አማራ ጄኖሳይድ በሲሪየስ እንዲያዝ ኦንሊ መጠቀም ያለብን ጄኖሳይዱ በተፈጠረው ነገር ላይ ነው ለምሳሌ በተጎዱ ዘመዶቻችን ኦር ለማድረግ ባሰብነው ፕላን ኦር የሆነ ነገር ነውና እንጂ የአማራ ስክስታ የመታን አማራ ጄኖሳይድን ብናደርግ የሚታይበት ወይ ሌላ ነው የሚሆነው ለእንትን ሰው የሰራነው ሁሉ ነገር ገደል ይገባል because ሁሉም ነገር ከሰራነው ትልቅ በዚህ ሰዓት ከሰራነው ትልቅ ነገር ትንሽ እንከን እየተፈለገ ነው እኛን ድራግ ለማድረግ የሚሞከረውና አትሊስት እንትን አድርግና ፕሊዝ ሼር እናድርግ በቻልነው አቅም እንርዳ ምክንያቱም አንዳንዶቻችን በመጻፍ ጎበዝና አንዳንዶቻችን ደግሞ ሚዲያ ላይ ጎበዝና አንዳንዶቻችን ደግሞ እና ሰው ሁላችንም የራድ ባለን ታለንት መተጋገዝ እንችላለን አዎ እንትን ላይ ፕሮቴስት በመናረግበት ጊዜ ላይ በደንብ አድቮኬት ማድረግ የሚችል በደንብ ድምጽ ያለው ማይኩን የሚይዘው ሰው በደንብ አርጎ በእንግሊዘኛ መናገር የሚፈልገውን ሐሳብ ጽፎም ይሁን ያ ተጽፏል ኦልሬዲ መናገር የሚፈልጉ ሰዎች ካለ ኮንታክት አድርጉኝ ሰፈን ኦርጋናይዝ አድርገናል ተጽፏል የሚነበብ ነገር ነው አይዲ ሲመጣለው ጄሪ መናገር ፈልጋለሁ ካላችሁ ላይክ ኮንታክት አድርጉን ተጽፎ ተዘጋጅቷል ምን እንደሚባል የሚገባው ወረቀት ያንዳንዱ ነገር ኦርጋናይዝ አድርገናል ሁሉንም ነገር ዋው ጀስት እናንተ አቴንድ ማድረግ ነው የሚጠበቅባችሁ ዋናው ስራ ተወተነዋል ያ ነየሩ እየተወተውታል እና ያ ሁሉም ነገር አልቋል ጀስት እናንተ ብቻ እንትን በሉና ሃይ አንዳንዴ ላይክ ይመስለናል እንጂ ላይክ አንድ ሰው እንኳን ይዛችሁ ብትመጡ አንድ ጓደኞቻችሁን አይኑ ይከብዳል ሁሉም ላይፍ ስራ አለው ምናምን ግን ከዚህ በላይ ከፋ ቀን አይመጣም አንዳንዴ ሁላችንም ስኬጁላችን ላይ መቸን ይችላል ላይፍ አለን ሁላችንም ግን አንዳንዴ ደግሞ ላይክ እዛ ያለው ወገናችን እኛን ተስፋ አርጎ ነው አይደለ የቀረውን ታሪኩ የሚነግረን ላይክ ያሳ እንዴት እንደተረፉ እንኳን የሚልኩልን እየደወሉ ድረሱልን የሚልኩ በረከት ተስፋ ስላላቸው ነውና አትሊስት እነሱን ተስፋ እንትን አንበላው እና ለነሱ መስዋዕት እናርጋይ ነው ይከብዳል ግን በቃ ለትንሽ ጊዜ ነው የምንቸገረው በጣም ጥሩ ወዲጋ Sorry, I'm on my laptop. I'm just like writing down some notes for the protest, but I really don't have anything else to add. I want to encourage everybody here to continue to be a voice. There was a couple hundred people here watching. For all the people that said they don't know anybody or maybe they don't have any group that they're involved in, start one within your own community. You don't need 50, 100 people. I mean, it's just a few of us here. Literally, it's just a few of us. And if you guys have any questions, like, please feel free to like DM me, follow me, and maybe the people that actually do have groups that have already been created, you should all reach out to Yoni, send him a message. Yes. Because eventually the goal is to protest as a whole. Like right now we're protesting separately, but we're going to have to be consistent if we want some type of outcome. Even within our own states, we have to be consistent with what we're doing. And eventually I hope that all of us can get together from different states and meet somewhere and protest, in larger numbers. So that's really all I have to say. Thank you so much, Yoni, for allowing us to use your platform again.
and have this discussion. It's really, really good to have these discussions. It's like therapy for me, and it feels good to see that, you know, people are starting to become more conscious about what's going on and not being afraid to talk about it. That's the first step. Like Abel was saying, first, you have to believe that this is a problem and believe that it's your problem. Just because you're not dying, just because we live here, we can't pretend that it's not our business. So again, thank you. I don't have anything else to say. Mitu and Yerus, I'm so excited for you guys' protest. And I'm definitely going to support you guys. I wish. It's like so last minute. Don't worry, we'll come to Seattle. Yeah. Oh, one more thing, an idea that I had for you guys. So I think it's really important that when we protest, obviously, absolutely no music. Like we said, we're black. We're black. Yes. And one thing that I wanted to suggest is that you guys do a moment of silence for the individuals that have lost their lives. So far, I think it's in 9 different areas. So maybe do a 9-minute moment of silence with candles at the end of the protest, obviously. That's just an idea that I thought of. I just wrote that down in my notes. So that's something you guys can do, or a minute to whatever works for you guys. And yeah, I'm excited for you guys. And we'll obviously, we already talked privately, so we'll continue to talk. And yeah. Thank you for sharing your idea. But thank you. Wow, definitely music አይኖርም. No music at all. በሚገባ ይሄው ቃሌ ነው። በሚገባ ያንን ነገር የአማራን መገደል ሳላት ህይወት ያልፋል። አላቆመው ፕላትፎርሜ ለዚህ ካልተጠቀመ አልፈልገው። እኔ እውቅናዬ የሰው ልጅ እንዳይሞት ኢትዮጵያ ላይ ካላደረገ አልፈልገው። እኔ ሆዳ ማለት ሆኜም አላቅም። ለህሊና የምኖር ሰው ነኝ። ለህሊና የሚኖር ሰው ደግሞ ወገኑን እያረዱበት ወገኑን እየገደሉበት በሌለች ኢትዮጵያ ኦሮሚያ ላይ የሌለች ኢትዮጵያ ትግራይ ላይ የሌለች ኢትዮጵያን አማራ ይዞ ይምጣልን የሚባለው ነገር አምጥቼ ያዙ ይልቀቁኝ አይደለም። ማሸነፍ ባለብን ነገር ማሸነፍ እንችላለን ዩናይት በመሆን። አሁንም ነግራችሁ ዲኤም በማድረግ ዲኤም ኤልኤ ላይ አሉ፣ ቬጋስ ላይ በጣም ጎበዝ ሰዎች አሉ፣ ሎስ አንጀለስ አሉ፣ ኤልኤ አለ፣ ሳን ፍራንሲስኮ አሉ፣ ሲያትል በጣም ጎበዞች ናችሁ። በዚህ ያ ተደራጁና ሊስት 10 ብትሆኑ መንገዱ ምንድነው ብላችሁ ጠይቁ። ምክንያቱም አንዳንድ ስቴት አይደለም ፐርሚት ጠይቃሉ ሰልፍ ለመውጣት ሞር ፕሮፌሽናል በሆነ ወይ ሶ እንዴት ነው የሚወጣው ብትሉ 30 ደቂቃ ነው የሚወስደው። ኤልኤ ለምትሉ ወንድምና እህቶቼ I just pinned her. You can DM her about all the information እና ያን information totally መስጠት ትችላለች። ሲያትል ያላችሁ So Yoni, one more thing that I wanted to say. So there's a couple people that are commenting. So tomorrow there is a Zoom meeting with the Amara Association of America. A lot of people are asking to send the link. You have 2 options. You can DM me and I can personally send you the link. You do need to register tonight in order to be in that conversation tomorrow. It's going to start at, I believe, 11 a.m. Eastern time, 2 p.m. Pacific time. I think 2 p.m. If you're interested in that, go ahead and just send me a DM. Another thing, anybody in this live that's from Seattle, please send me a message if you are if you genuinely want to get involved, and obviously please come to the protest. And if there's anything that you guys would like to help out with, just DM me. And then Fiorina, she sent me a message, Yoni. She had something to say, so I'm gonna remove, if you can remove me from the live and let Fiorina say whatever it is that she has to say. I think ይበቃኛል ለዛሬ። በጣም አመሰግናለሁ። Absolutely. በርቺልኝ እናቱ። Thank you Zinuye. Okay, thank you guys. I'm gonna watch. I'm gonna listen. ስለዚህ በደንብ ይሄን ነገር እናደርጋለን። ያ ኦልሶ ምን ትዊተር ላይ ምን ትዊት ማድረግ እንችላለን ለምትሉ ዝኑ ይላክሽልኝ ሊንክ በጣም ቆንጆ ነውና ከዝናሽ ማግኘት ትችላላችሁ። ሊንኩን just copy አድርጋችሁ ፔስት ማድረግ ነው ትዊተር ላይ። and አንድ ፍየሪ የሆነ ነገር ትበለንና እንሰነባበት። ሰላም ጋይስ እንደምን አላችሁ? ፍየሪ እንዴት ነሽ? ይቅርታ ጨለማ ስለሆነ it's like almost 11 here.
የምናቃቸው ሰዎች ቢገቡ በዛ ችግር የለብኝም እኔ አሁን ራሱ አብርታ ነው እንጂ ስለምናቃት የምንተዋወቅ ሚት እንኳን መብራት በጣም ተወዳለች የስልክ ላይት ነው እንደሆነ ያበራሁት የስልክ ኦኬ እና ለምንድን ነው እንትን የምትለው የምናቃችሁ ሰዎች ውጪ ወጣችሁ እሺ ልዩ ያ እንደዛ ነው ያረግነው ሁሉም ነገር በእንግሊዘኛ ነው የሚሆነው እሺ ለዛ ነው go ahead Okay, so guys, why በዚህ ላይ ዛሬ የመጣሁት እናንተን ለማስታወስ ነው ያንን ማስታወሰው ደግሞ ለነገ ነው so already እንትን አሁን like ዛሬ ጨርሼ ሁሉ ነገር like ኢንስታግራም ላይ ፖስት አድርጋለሁ ሁላችሁንም ታገረጋቸዋለሁ ዮኒ ሚጡ እዩ ሁሉንም ግን just ያው በዚህ ብዙ ሰው ስላለ አሁን ያው ትዝ እንዲላችሁ ማለት ነው ነገ it's going to be our first የመጀመሪያ እንትናችን live challenge የምንገባበት you guys need to come because ብዙ ነገር አለ like ብዙ ሰዎች actually ጥሩ like የሚያማምሩ ነገሮች አለ ሀበሻ ቀሚስ ሆነ መስቀሎች ሁሉ የዲኤም አድርጊኝ make sure ብዙ ይገባ እኔ ገብቼ ፉን ማለት አለብኝ የስራው ጸባይ ነው እኔ ከሌለውበት ሞር ሰዎች ላይኖሩ ስለሚችሉ ሚጡም ብዙ ሰዎች አሏት ካላመጣችሁ ሰዎች ብዙ ሰው አይገባምና መተን ቢያንስ ለተወሰነ ደቂቃ ታይተን ከወጣን ቻሌንጅ ብታረጉ ሰው መጥቶ ተባብሮ ብዙ ነገር ማድረግ ይችላል ያንን እና ነገ ነው ሰው ነገ what we thought was the time would be 2 p.m. my time zoe I'm sorry ይቅርታ ፊዮሪ አሁን 2 p.m. ላይ የሚሆነው የቴዲ association of የቴዲ አለ and then 4 p.m. ደግሞ I don't know የናንተ አይዲያውን ሸርግናው እንዳይጋጭ ብዬ ነው ምክንያቱም የቴዲ ሚቲንግ 2 ላይ ነው የሚሆነው and then 4 p.m. ደግሞ April ለነር ያለ ነው I think የጄኖሳይድ ማንድ ስለሆነ የመጀመሪያ ቦታ አማራ ጄኖሳይድ የሆነ ላይቭ ላይ አይቻለሁ ብቻ I don't know but ከዛ ጋር በማይጋጭ መልኩ ቢሆን ሁላችንም አቴንድ ማድረግ እንችላለን ያስባለሁ በጣም ይመስለኛል I don't know it's my opinion እንትን ኮንቪኒየንት የሆነ ሰዓት ላይ ቢሆን አሪፍ ያ because 2 ላይ የቴዲ አለ የቴዲ ዙም ሚቲንግ ላይ የቴዲ የሚሆነው አማራ አሶሲዬሽን ኦፍ in America or እሱ የሚሆነው 2 ላይ ነው 2 p.m. ነው so ይጋጫል maybe in the evening ማድረግ ይችላል can we do like 6 or 6 is it okay 6 ብናደርገው okay where do you live what's your time zone oh any ከ6 ላይ በኢስተርን ታይም ማለት ይችላል okay so ሰዓት አይደለ እናንተ ከኔ የምትወልጡት ኢስተርን ያ ኢስተርን የምትኖሩ ዲኤምቪ አካባቢ እዛ አካባቢ ያላችሁ ሰዎች ናቸው ፓሲፊክ ታይም ደግሞ በእኛ ኒውዮርክ ያ እሺ ኢስት ኮስት እና ዌስት ኮስት ስለዚህ ያንን 6 በኢስተርን ታይም ቢሆን because 2 p.m. የቴዲ ነው እሱን ደግሞ ሚስ ማድረግ አንፈልግም like በጣም ብዙ ነገር ምንማርበት እንትን ነው እሺ የሱን ጉዳይ ያ ተዛረጋሉ በቃ 6 እናረጋለን ጥሩ የሆነች ልጅ ካልገባው ብላ አምንትን እያለች ያ እኔ ልጣዩኒ እሺ እኔ እኔ ማውጣት ይችላል ዮኒ እሺ ሚጡዬ በጣም ብዙ ሰዓት ስላለችኝ እስቲ thank you በጣም እሺ እሺ አምስቲ ኤክስቴንድ ማድረግ እንችላለን እንትኑን አንዳንድ ሰዎች ኮሜንት ያደርጉን ያሉት ቻሌንጁ ከፕሮቴስት በኋላ ቢሆን ዞዬ ያሉት ቻሌንጁ ከፕሮቴስት በኋላ ቢሆን እኔ እናንተ ነው እንዴ ያለው ኖ አሉ ጨለማ ስለሆነ ነው እያየሁ በምን አንስ በረከት መጀመሪያ ላኪልኝ ምንድነው አሮ እንትኑ ላይ ትገቢና ላይ ክሊክ አድርገሽ ኢንቫይት የሚለውን ነጭ ዋንሽ ዱሬ እኔ መቀበል ይችላልው አጠር ያለ ሜሴጆች ካሉሽ ልስማሽ ከዚህ አይዲ ወጣ ከሆነ ግን አልቀበልም ያን ነው በግልጽ ምነግርሽ ደጋግመሽ ልግባ ስላልሽ ለሚጌች ስላለችኝ ደጋግማ ማለቴ ነው እና በቃ ሜክ ሹር ዲስ ያላችሁ ሰዎች አቴንድ አድርጉ ፕሮቴስቱን ማክሰኞ and then ማክሰኞ ደግሞ የተመረጠበት ቀን ምክንያት ልንገራችሁ ለማክሰኞ እንደሆነ በኢትዮጵያ ላይ በኢትዮጵያ በንጹህ ኢትዮጵያውያን ላይ በደል ፈጽመዋል ተብሎ የታሰቡ ሰዎች ለሚከሰሱበት ቀን ማክሰኞ ነው like ዲክታተሮች እንደዚህ የቲፒኤልኤፍ እንትኖች and then ኦነግ ምናምን ሰው እነሱ
እነሱ የሚለክስ የሚቀር like በዓለም አቀፍ ደረጃ የሚከሰሱበት ቀን ማክሰኞ ስለሆነ ለዛ ነው እሱ ቀን የተመረጠ አብሮ እንዲሄድ በጣም አሪፍ በጣም ቆንጆ በጣም ጥሩ ብዙ ነገር አለንና ላይቡ ላይ እንድትመጡ የምታውቁትንም እንድትነግሩ ካሁን እንትን ማሰባሰብ እንችላለን ምክንያቱም every single day there is already someone out there who doesn't eat the more we wait the more ያነሶች የሆነ ነገር ሊደርስ ይችላል ህፃናቶች አሉ እናቶች አሉ ያረጁ አሉ በዛ ላይ በሽተኛም ሊኖር ይችላል ስለዚህ ገንዘቡ is very important it's like life and death at this point you know okay gotcha yeah I think a lot of people I feel like a lot of people they don't have a problem with like you know donating money the problem is Burundi's no wouldn't know so no right so like I said I want to know is a group play our salala there's so many way ኛ መናደርስበት ብሩን I don't say any ካምበፊ ገንዘብ ላይ ኢንቮልቭ አድርጌ አላቀም እንደዚህ ነገር ዶኔት ነው አድርጌ አላቀም ግን አሁን ላይ ግን በደም ኦርጋናይዝ ስለተደረገ በምን እንደሚገባና ወዴት እንደሚገባ more information መስጠት እንችላለን እሺ እስቲ በረከት right ገብተሻል እስቲ ሐሳብሽን አስረጅኝ ኦሺጎ these people okay yeah ያው ለነበረን ጊዜ እሺ yeah በርቱልኝ ከጎናችሁ ነኝ ይሄን ነገር ነገ ከ3 ከ4 ወር በኋላ የአማራ ልጆች በድል ተሰብስበን የምንነጋገርበት ፔጅ እንደሚሆን እርግጠኛ ነኝ መልፋት አለብን መስራት አለብን እንኳን ይሄን አይደለም ፔቼክ ለማግኘት የሳምንት ፔቼክ ሳምንት ተሰርቶ ነው በጣም ስለዚህ መልፋት እንዳለብን ሊገባን ይገባል ባገኝ ይሄን አዌርነስ መፍጠር አለብን እላለሁ ታማችሁ ብዝት ይበልልኝ መልካም ምሽት ይሆንላችሁ መልካም ጊዜ ሌላ ጊዜ በጊዜ ለመግባት ሞክራለሁ በጣም ቴንክ ዩ ዮኒ በጣም ቴንክ ዩ ሌላ ማስተላለፍ እንፈልገው ፕሊዝ ብሬክ መውሰድ ካለባችሁ ሶሻል ሚዲያ ላይ at least 2 ሰዓት ምናምን ብሬክ or ደግሞ የሆነ ቀን ብቻ ብሬክ ወሰዱ because like mental health is not easy ብዙ መጥፎ ነገር እናያለና ራሳችሁን ቴክ ኬር አድርጉ እኛ ደና ስንሆን ነው ህዝቦቻችንን ማትረፍ የምንችለውና ፕሊዝ ራሳችሁን ቴክ ኬር አድርጉ ትንሽም ቢሆን ብሬክ መውሰድ ካለባችሁ ብሬክ ወሰዱ አይኑ ተስፋ ለማስቆረጥ ነው እኛን ሁሉ ነገር ፖስት የሚደረገው ምናምንና ግን ጠንካራ መሆን መቻል አለብን ምክንያቱም ከዚህ በላይ የባሰ ነገር ይመጣል 2-3 ወራቶችና ለዛሬ ዲሞን መቻል አለብን you know የነሱ የሚለቁት ነገር እኛ እንደ ኤነርጂ ድሪንክ ነው መጠቀም ያለብን ያን ነገር ወደ ስራ መቀየር አለብን ለነሱ you know አንዳንዴ like ያጠነክሩናል እነሱ አልገባቸውም ምክንያቱም ለኛ በጣም ጥንካሬ እየሰጡን ያሉት እነሱ በማያውቁት መንገድ ምንም ተስፋ እንደሌለና እርስ በርሳችን ያለ ነው አማራ እንደዚህ ተደራጅቶ አያውቅም እኔ ራሴ እና ምክንያቱም ስለገፉን ነው ማንም እንደሌለኛ አውቀዋለሁ አሁን እና we got to stay strong is not easy break መውሰድ ካለባችሁ break ውሰዱ ሪች አውት አድርጉ ምንም እኔ ስለማልችል አረዳም ብላችሁ አታስቡ አንድ ፖስት ሼር ማድረግም ይጠቅማል በብዙ አይነት መንገድ ለኔቶች ድምጽ መሆን ይችላል ለሌሎች ክፉ ሳንሆን ለሌሎች ሞት ሳንመኝ እኛ ምን ደረጃው ብሄር ሌላ ብሄር ለመግደል አይደለም ሰው ለመግደል you something know we don't have to go over and over yes this is one thing we have to not over here anymore we are here to help our people and that's it yeah exactly but like I feel like I need to make this clear because some it's people very clear it's always been very clear it's just that that's how they always turn it for themselves it's not our yenya አይደለም ሁሉ ጊዜ we don't have to feel guilty for helping our people it's our people it's our duty to help them it's not like anyone is standing up for us አስፈልግ exactly no more ካምባላ መሄድ አለብኝ ሰላም ዋሉ all right welcome yeah make sure የዲሲን ፕሮጀክት እንዳትረሱ በሲያትልም ዲሲ ማክሰኞ ነው ኮንታክት አድርጉን ጥቆር አድርጋችሁ ነው መልካም ጊዜ እሺ ደህና ነገ እንገናኛለን ላይቭ ላይ ቻው ሰላም